โลเอสเคเอสเช็ค1 2 3 4 1 2 3 4มายัง มีเสียงกระตกเสียงมาปกตินะฮะ โอเค ก็ขออนุญาตสวัสดีทุกชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีผมกดผิดนะครับ ไปเผลอทำไลฟ์ปิดไปนะ ก็นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันหน่อย พอดีว่ามันมีย้อนดูบทสนทนาได้เนาะ ก็มาใช้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะทุกคนคืออันนี้คือเป็นฉากที่2ของในส่วนของบทถึงเสียงสะท้อนเนาะบทแรกนะครับ ผมเล่นไปแล้วก็คือมันก็เกี่ยวกับตัวของเชเว่นนี่แหละที่ไปเผลอโดนโจรดักปล้นนะครับแล้วก็น่าจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับทาโซรินะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะก็เลยว่าแบบออกมานะครับเนี่ยทาโซริกับนักชานะทีเนี้ยพอนี่เสร็จปุ๊บพอเราช่วยเสร็จปุ๊บก็เชฟเว่นก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปที่เผ่านะก็มาเตรียมเอาของรางวัลด้วยก็แล้วกันเนาะนั่นเป็นเรื่องราวของบทแรกนะครับนั่นคือผมไปเผลอโดนเนาะก็เลยต้องจำใจเล่นไปก่อนนะครับก็เลยมาเริ่มบทที่2นี่นะนี่ก็คือเราก็มาหาเชเว่นเนาะแล้วก็มาถามถึงนะครับเน็กซ่าเน็กนะต้องว่าอะไรนะเน็กซ่านะครับกับอาโซลินะ2 คนก็เลยมาถามอาการนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูพวกเขากันเนาะว่าอาการเป็นยังไงแล้วก็ได้ฝากน้องไอมิกนะครับ ดูแลร้านด้วยนะโอเคบทที่2นะครับสิ่งตอบรับอันเงียบงันเปิดแล้วตอนนี้ผมจะเล่นแบบไวๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเควสมันค่อนข้างยาวนะครับมันยาวแน่นอนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าหลักของคิริชเองก็คือใช้ได้เลยล่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆถ้ามีผู้ชมเข้ามาก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ได้กดซับก็กดซับกันได้นะครับตรงนี้ก็ใกล้แล้วตรงนี้ผมก็คือแบบใกล้เต็มทีละนะก็อาจจะพยายามมาถี่ขึ้นเนาะวันเว้นวันหรือยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูอีกทีนะฮะตามเวลาที่เหมาะสมมานะประมาณนั้นแล้วกัน Here we are. Nice house, ที่ right? นี่นั่นแหละ Give me a sec. บ้าน I'll ห go ลัง knock. นี้ดูอลังการสุดๆไปเลยใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเคาะประตูก่อน Slasoli, open พา up. โซลิ They're เปิดประตูบ้าน here. ให้ฉันทีฉันพา2 คนนั้นไปแล้ว Slasoli, พาโซลิ are you home? อยู่หรือเปล่าเนี่ย Open the เปิด door. ประตูหน่อยสิ That's strange. แปลกจัง Huh? ประตูนี้ The door's locked. เออ But Come she on now. shouldn't be out at this time ทำ of ไมได้ day. จะออกไปไหนตอนนี้นี่นา Hey, Nechka. เนชกาเธออยู่ไหม Nechka. นี่ It's me, นี่ Chevin. พี่เชฟเว่นเอง Open up, เปิดประตู please. ให้เราหน่อยสิเงียบกริบเลยแฮะทำประตูเลยไหม What if something happened หรือ to ว่า the จะเกิด two อะไร of ขึ้น them? ในบ้านของคุณพาโซลิและก็เนชกาหรือเปล่าหรือว่าอาการป่วยของเนชกาจะไม่ได้คิดเลยอะ Let's not overthink things. เดี๋ยว They เดี๋ยว were เพิ่งคิดเป็นด้วย doing สิ just fine the last เมื่ time อ I วาน was ตอน here. เช้ามาพวก Nechka เขา was sleeping soundly 2 in คน her แม่ลูก room. นี่ดูดีกันมากเลยนะแล้วก็ส่วนของเนชกานี่ก็หลับปุ๋ยตอนอยู่ในห้องของตัวเอง Still, I แปลก told จัง Slasoli we were ฉันกับพา coming. โซลิเพิ่งจะคุยกันได้แล้ Maybe she had to ห take รือว่าเขาจะ Nechka พา out to เน get ช some กาไป medicine. รับยาแล้วอ่ะ Hey, what's นี่ it over there? ตอนนั้นมันมี Looks อะไร like อยู่ a อ่ะ dinosaur nest. ดูเหมือนถ้ำของทาเพราซอรัสตัวน้อยเลยอ่ะ That's right. ฉันว่า Slasoli has a ทาโซลิมี Tapelisaur คู่ของทาเพรา companion. ซอรัสอยู่ตัวหนึ่ง If I remember จำ right, ชื่อมัน its ได้ name นะ is มันจะชื่อ Iengu? เอียนกูนั่นแหละ
When she was still in the เมื่อ forging ก่อนตอนที่ business, เขาทำงานตีเหล็ she'd ก often have เราก็ช Iengu อบให้ help เอียง with กู some ไปช่วย digging ขุด work. อะไรบ่อยๆน่ะ But since แต่ Nechka หลัง fell จากที่ ill, เนชก้าป่วย she ทาง hasn't โซ let นิ it ก็ dig ไม่ได้ much ไป recently. แล้วก็ไม่ได้ให้เอียงกูขุดอะไรอีกเลย Wait a minute. เดี๋ยวนะ What the? ทำไม This place อันนี้ is มั a นถึง mess. เอ๊ะเทะไปหมดเลยล่ะ Iengu's แล้ว nowhere เอีย to ง be กูไป seen ไหนแล้วเนี่ either. ย Whoa, look at all โอ้ these broken มีแต่กล่องแตก boxes. เต็มไปหมดเลยอะ Something คงไม่ได้เกิดเรื่อง terrible อะไร must ขึ้น have ใช่ไหม happened. อะเอาไปดูใกล้กันเถอะคนเชเว่นช่วยรออยู่ตรงนี้หน่อยนะ Oh, เฮ้ย all right. ก็ได้ I'll just จะ find a place to จะ hide ไป for หาที่ now. ซ่อนอยู่นี่แหละ How is it that ปากของ every ยายหนู single ไอ้ time มิสที่ Yamiche นค tells ร me จาก not นิ to วยอ go ร์กยังไง someplace dangerous, หรือยัง I ไง end เนี่ up ย running into ทุกครั้งที่เขา danger? พูดว่าอย่าไปที่อันตราย It's like จะ her เจอ words อั have นต some ราย sort ทุก of ทีเลยอะ power over me. Maybe. นี่คือหลบแล้วเหรอ The tracks ended this ต้อ cliff. งรอนี่มันมาจากหน้า The ผา Tibet was sort หรือ of ว่าถึง blind เวลา up สำ the หรับจะ mountain. ปีนขึ้นไปบนยอดเขานั่นน่ะ Let's head up there and see. ไปดูกันเถอะเราก็ทำตัวให้เป็นโฮมวิทยาศึกษาดิ ทำตัวไม่สมกับเป็นพี่คลินิชเลย สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมตอนนี้ด้วยนะครับมาพูดคุยกันได้นะฮะ เล่นอยู่คนเดียวจะง่วงๆหน่อยเนาะชวนคุยไปเรื่อยๆก็ได้นะฮะไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเกิดใช้เทปดาสลัดนี่จบไปแล้ว Is this really necessary? โอ้มันเริ่ม Huh. There really is a Tibet มี with เท sort ปดา of สลัด here. ตัวหนึ่งนั่นแหละ Might not be Yeah, nah. Tosoli's ไม่ companion รู้ว่าใช่ though. ตัวที่คุณทอสลิเลี้ยงไว้หรือเปล่าดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นอันตรายนะหรือมันจะวิ่งมาเอง Paimon May still see. doesn't see any พวก sign เรา of Tosoli. มาหาคนทอสลิต่างหากแต่ไม่เห็นเขาอยู่แถวนี้เลยแฮะ Hey, traveler, Paimon! นี่คาร่าไพมอน That's Chevin's นี่ voice. คือเชียร์เว่นเนี่ยนะแต่ก่อนอะไรอ่ะข้างๆมีคนเพิ่มมาด้วยแฮะ Come down, quick! นี่เรามาเถอะ Tosoli's ทอส here! ลิอยู่นี่แล้ว Huh? ฮะ We just got up เรา here เพิ่ง and ขึ้นมาคน Tosoli's ทอส back ลิก็มา already. แล้วเหรอเนี่ย What a ยั coincidence. งไงกันน่ะ ยังไงก็ลงไปก่อนเถอะบังเอิญจังเลยเนาะ Well, guess this means we should เอาเป็ head นว่าเรา back ลงไป there. ก่อนกันเถอะเนาะเออ เอ๊ะ Why is the ทำไม Tibet เทวดาสารถึงมาหาแล้วนะ Whoa. อย่าเพิ่งมาสิจะชนแล้ว ไปตีนเขากับเทวดาสารไพมอนโดนชน Iengu, come เอียน here. กูมานี่เร็วสนอีกแล้วเหรอ Naughty เนี่ย again. เอออุ๊ย Oh, ทำไมขอ that's ตา a ดำอย่าง good นั้นน่ะ Saurian. โอ้เด็กดี You หิว must ห be รือยัง hungry. ขอโทษนะ I'll เดี๋ whip ยว up จะ something ทำ for อะไร you อร่อยให้กิ later. นนะ All right, run along ไป this เถ way อะ now. ไปเล่น I'll ก่อ come น along in a เดี๋ยวฉัน sec. จะตามไปเล่นเป็นเพื่อนเธอนะเฮ้ยทำไมตัวใหญ่มันเสียงน่ารักจังเลยอ่ะ Sorry, you two. ต้องขอโทษ I ทั้งสอง was คนด้วย waiting นะ for you at home when ตอนแรก Nechka. ฉันก็จะรอเธออยู่ที่บ้านนั่น She แหละ snuck out แต่ and นึกไม่ ran ถึง off ว่า by herself. เนชก้าจะรีบออกไปเล่นคนเดียวเนี่ย She said she just wanted to ตอน pick ที่ some ฉันเจอเน flowers ช for ก้า her เจ้าเด็ก guests. นี่ก็บอกว่า อยากจะเตรียมของขวัญอย่างหนึ่งมาให้แขกแล้วก็เลยอยากได้เก็บดอกไม้สวยๆมาสัก2-3 ช่อนะ But she ended แล้ว up เขาก็ getting เดินไปเด็ด lost ดอกไม้ along the ไป way. จนสุดท้ายก็หลง Luckily, ทาง I managed to find โช her คดี before ที่ฉัน long. นะเข้าไปเจอเขาได้ทันเวลาแล้วเนชก้านี่แข็งแรงดีขึ้นเปล่า Yeah, Chevin told us she พว was กเรา just ได้ยิน starting ว่า to คุณ get เชเว่น better. บอกว่าเขาเพิ่งจะหายป่วยอะ She's still very เด็ก weak. น้อยนั่นจะอ่อนแอ The เกิน shock ไป and the cold winds ก่อนหน้า certainly นี้ didn't ที่ไม่ help. ตกใจไป So she ended แถ up ม with ยั a งเอา slight แต่ fever. สูดอากาศเย็นเข้าไปอี I ก gave her some medicine ตอน and now นี้ she's in แล้วก็ bed. ยังมีไข้ต่ำๆเมื่อกี้ก็เพิ่งจะกินยาเข้านอนไปแล้วล่ะ But it's nothing a good night's rest can't fix. แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรหรอกนะพักสักคืนนึงก็น่าจะหาย That said, she won't be able to meet you today. วันนี้เขาน่าจะมาพบ I'm กับพวก sorry เธ you อสอง came คน all ไม่ this ได้แล้ว way ล่ะ for nothing. ต้องขอโทษจริงๆนะที่ทำให้พวกเธอต้องมาเสียเที่ยว Don't worry about it. ไม่เป็น We ไร know she's หรอก still recovering. แต่หน้านี้เราได้ยินคุณเชเว่น illness กับ was. เนบอกว่าเนสก้าป่วยหนักมากก็เลยก็กว่าจะหายดีก็ไม่ง่ายเนาะ Her health ดังนั้น definitely วัน comes นี้เรา first. มา We were just เราก็เลย dropping มา by แวะ to ดูอา check การ on ของ you. เนสก้าหน่อยไม่ว่ายังไงการรักษาสุขภาพก็สำคัญที่สุดนี่เนาะ
อาการป่วยก่อนหน้านี้ของเขาหายดีแล้วหรอเขาวิ่งไปทั่วแบบนี้ถ้าทางจะดูโอเคนะ Yes, and to Sure run enough. away from There's eating her about that he vegetables. falls. She's a Something fast like one, that's talking for about- sure. เขาวิ่งเร็วจีเลย She jumps over chairs, hides กระโด under ด the ข้ามเก้า table, อี้and หลบ runs ใต้ all โต๊ะ around the house. I can วิ่ hardly งวน catch ไป her. วนมาอยู่ในบ้าน ฉันวิ่งตามไม่ทันเลยล่ะ Seeing how she is พอเห็น now, เนชก้าเป็นอย่างนี้ that's already ฉัน enough. ก็พอใจแล้วล่ะ I really couldn't Let ask go. for more. มันก็ไม่ขออะไรอีกแล้ว Hey, cheer up. นี่ออม This เอา is เธอ supposed to be a happy ทำไมถึงต้องคุยแต่เรื่อ occasion. งที่ทำให้บริการบนหมองอย่างนั้นล่ะ มาคุแล้วเนี่ยตอนเนี้ย We do พว appreciate กเรา that you รู้สึก tried ได้ to ถึง welcome ความ us ตั้ง with ใจของเนช flowers. ก้าตัวน้อยแล้ว Anyway, แต่ว่า Tlasoli, ฮัสโซลิ about the thing ก่อน I หน้า was นี้ telling ฉั you นบอกเธอ before. แล้วนี่ ของขวัญ เย่เย่ของขวัญของขวัญเฮ้ยของขวัญคืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ให้มันตาเป็นประกายปลากายเป็นปลาเลยนะ Well, it's a glazed gem inscription. อ๋อ I made ชิ้น it from นี้ the purest ore, คือ so it's almost ตราผลึก completely เพลิง resistant to ที่ฉัน erosion. ทำขึ้นมา มันทำจากแร่บริสุทธิ์ที่สุด ที่แทบจะไม่มีทางสึกหรอได้เลย The techniques used to make เทค it นิคใน are การสร้าง all มัน rooted in ancient ก็ name มาจากเทคนิค forging. การสร้างนาโบราณนั่นแหละ โอ้งั้นนี่ก็คือนาโบราณแบบเรียบง่ายใช่ไหม Don't say Probably that or kami theถูกนะ Wyatt might smite ต่อยอบ me. อาจจะลงโทษฉันได้ The process just มัน uses a แค่ few ใช้ of เท the คนิค same ในการสร้าง techniques นาโบ and ราณ materials. แล้วก็ใช้ได้เป็นวัตถุดิบในการสร้างผลึกมันขึ้นมาน่ะ When I first made ใน one, ตอนที่เพิ่ง I มา didn't ทำผ think ลึก it ออก could ได้ออก serve มา any practical ไม่ได้คิด purpose, อยู่เลยว่า apart from นอก the จากความสวย erosion งาม resistance และ and ก็ the มีความ general สึกหล่อแล้ว aesthetic. เนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างอื่นเลย But then Chevin แต่เชฟเว่น suggested กับมี using อะไร the crystals ดี to ๆ make a special เธ kind อ of แนะนำให้ฉัน ornament. ทำผลึกนี้ขึ้นมาเป็นเครื่องประดับชิ้นพิเศษ Blazed gem inscriptions made by ต an รา ancient ผลึก name เพลิงที่ artisan, สุดสร้างขึ้นโดยช่างผู้ engraved with words that Sana never Boran. fade. คุณสามารถสลักข้อความที่ไม่มีสึกหล่อได้บนนั้นได้น่ะ Quite the sales เป็น pitch, ไง don't you think? ฟังดูอยากจะซื้อเลยใช่ไหม Wow, โอ้โห that พอบอก description ราคา really ที่ได้ does แบบนี้ make it จู่ seem ๆก็รู้สึกว่า special. ตาผลึกเพลิงอันนี้มันดูน่าจะสุดไปเลยอ่ะคุณนี่หัวการค้าดีเหมือนกันนะเนี่ยสมแล้วที่เป็นเจ้าของร้าน Tlasoli's แต่ว่า blazed ตรา gem ผลึกเพลิ inscriptions งที่ really ทางส are ลิปสร้างขึ้น special มา though. เนี่ยมันก็น่าสนใจจริงๆนั่นแหละ Word of mouth isn't always คำพูดที่ reliable. ฉัน As ที่ถูก information บอก gets ต่อ passed จาก along, it รุ่น becomes สู่รุ่นน่ะมันไม่น่า incomplete, เชื่อถือ forgotten, and ใน sometimes ระหว่างการบอก even ต่อกัน distorted. ไปมาข้อมูลจะขาดหายไปได้ และค่อยๆถูกเลือนหรือแม้กระทั่งถูกปิดเบือน But the words inscribed Kasi on these nakakaway crystals kung will stand trapulot the test yun eh. of time. มันก็จะทำให้มันคงอยู่ตลอดไป และก็ยังมีความหมายชัดเจน And the meaning will ไม่ never มันผิด get เพี้ยนแน่ twisted. นอน It's the perfect gift for a ไม่ dear ว่าจะมอบ friend ให้ or เพื่อนคน significant สำคัญ other. คนรักที่อยู่ในใจ You could หรือ even ลูกหลาน pass ใน it ครอบ down ค to รัว younger ก็ออกทำมาได้ generations. เนาะนี่มันเริ่มจะนี่จะเริ่มตั้งแผงเลยเหรอ ฉันเกือบจะหวั่นไหวแล้วนะ Yeah, let's get one. ซื้อไปสักอันก็ไม่เลวนะสลักชื่อของเราต้อง And คู่ once กันไว้ we find your brother, ไว้ตอนนั้นเรา he จะ can พี่ชาย add เธอ his แล้ว name ก็ as ไง well. เขาสลักชื่อของเขาด้วยอุ๋ยไปมอน That way, our names will be ที together นี้ก็คือ forever. ชื่อเขาว่าเราก็จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปไงไปหมอนโดนตกแล้วเหรอเนี่ย You deserve it. ก็เธออย่าเพิ่งปฏิเสธเลย And Nichka's พวก birthday เธอ present. ช่วยฉัน It's the least I can แถ do ม to ช่วย repay you. ของแถมช่วยของขวัญวันเกิดของเนชก้าตัวน้อยเอาไว้อีก ฉันน่ะยินดีที่จะจ่ายเงินก้อนนี้ Chevin, I thought I เช told เว่น you. ก่อนหน้านี้ฉันบอกเธอแล้วนี่ Don't you start acting shy ไม่ too, กล้าปฏิเสธ Tlasoli. นะทาโซริ It's a great ฉันรู้ว่า gift. การทำตราผลึกเพ I ลิง know how ต้อง much ทุ่ม work เท goes มาก into แค่ one ไหน of your blazed gem inscriptions. Well then, เอ้ย thank ข you อบคุณ both. นะเชเว่น I'll have it Ako, ready as Clara soon doon. as possible. ฉันจะรีบทำให้เสร็จ Then, เดี๋ยวพอถึง I'll ตอน have you นั้น do the จะ inscription เชิญพวก yourself. เธอมาสลักข้อความขึ้นเองกับมือเลย Nechka should be well ถึง by ตอนนั้นเน then. ชก้าตัวน้อยน่า She'll จะ be เห็น very แล้ว excited to meet เห็น you. พวกเธอมาเยี่ยมเขาต้องดีใจไม่แน่ของดีๆจะเก็บไว้คนเดียวก็ไม่ค่อยดีหรอกนะซื้อเพื่อนหลายๆอันเลยก็ละกันจะได้มอบให้คนอื่นด้วย Whoa, โอ้ย let's คิด not เป็น get เก่ง ahead ข of นาดนั้นหรอ ourselves. นะ We don't even แต่ know แบบ how นี้อาจจะเพลง expensive มาก that ก็ would ได้ be. นะ You sure we การ have เดิน enough ทางของ travel เรา funds? จะพอหรอ Hold on. เดี๋ยวนะ Heard of some เดี๋ยวนี่จะเป็นแผน scheme ของ to วง make เช us ฟเว่น spend all of our ที่หลอกล่อ moral, พวกเรา right? ให้ตกหลุมพรางในการใช้เงินก้อนโตกันแน่ You never know. ไม่แน่นะ You do look like you พว have ก some เธอก็ดูเห savings มือน to จะมีเงิ spare. นเก็บไม่น้อยเลยนี่นะ No, don't listen to that traveler. ไม่ได้แล้ว You'll ไม่ end ได้ up แล้ว losing all แต่ your ละ moral. เธอจะต้องใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยไม่ได้นะ In any case, it's up to งั้น you. พวกเธอก็ต้องปรึกษากันเองเถอะสิมันน่ารักเกินแต่น้องยินกู Oh no, it's the ทำไมถึงเก่ามาอย่างเงี้ย Someone stop อะไร that ยิ่ง line มัน or เร็ว someone ฉันไม่ get จะ rid โด of นฉันอีกแล้ว everything. เป็นเด็กดีนะน่ารักอ่ะ Also, if you don't อา mind, โซ Tlasoli, ลิฉันยังมีเรื่องอย่าง I'd ที่อยากจะ like ร you บ to กวน help เธ me อ repair my blazed ช่วย gem สร้างตรา inscription. ผลึกเพลิงให้ฉันหน่อยสิ
I dropped it when I was แต่ใน attacked นี้มันถูก earlier. โจมตี The rope ฉัน and ทำมันหล่น clasp ก็ได้ both คืนไป snapped, so I haven't been โดย wearing ที่ it. เป็นเชือกกับส่วนเชื่อมต่อมันเลยพังหมดเลย ตอนนี้ฉันไม่สามารถติดตัวมันตลอดได้แล้วล่ะ I tried ฉัน fixing ได้ it เคยลองซ่อม myself, เองแล้ว but แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่ I สำ just เร็จ couldn't เล get ย it to stay. ผมต้องรบกวน Could you เธอ help? อีกแล้วล่ะมั้ง Just leave it to me. ไม่ I'll มี make ปั it ญ as หา good as new. เดี๋ยวฉันจัดการเองรับรองว่าจะซ่อมให้มันเหมือนเดิมเลยล่ะ Thank you, Chevin, ขอบคุณนะเชเว่น for going all that ขอบ way คุณ and ที่ช่วยเธอ It was nothing. ไม่เป็นไรหรอก We นะ all just want อา Nechka โซ to ลิ get better. ก็แค่เน็กค่าตัวน้อยแข็งแรงดีก็พอ you're right. ก็ถูกนะอบอุ่นหัวใจ Yangu, behave เพียน yourself. กูเด็กดี I'll feed you เดี๋ in ยวฉัน just จะ a ฟังให้อาหาร second. แกนะ I'll have Chevin contact you Hello? once everything's ready, traveler. ไว้ตาประดึกเพลงศึกเมื่อไหร่ ฉันจะให้เชเว่นบอกเธอเองนะ Maybe we'll ไม่ even แน่ line ว่า it อาจ up จะ with ทำวันเกิ Nechka's ดของเนช birthday. กาก็ได้ We can even have a ต little อนนั้น party. พวกเราค่อยจัดปาร์ตี้กัน Oh, that อุ้ sounds ยแบบนี้ก็จะมีของอะไรเยอะแยะแน่ๆเลยอะถึงตอนนั้นเราอยากจะเผื่อท้องให้กินของจุกๆเยอะอะ Anyway, see เอา you ไว้เจอ around, กันนะคุณทา Pozo. โซลีไปเจอกันขอให้เนชสุขภาพแข็งแรงนะ Look after yourselves. ไปเจอกันขอให้ว่าเธอสุขภาพแข็งแรงเช่นกัน Nechka is going to be so เนชกา happy คง to จะดี meet ใจ you. มากแน่ๆเลยล่ะทำไมพูดอย่างนั้นล่ะถึงตอนแล้วอันนี้มันจบไปแล้วนะครับ เริ่มเข้าสู่บทที่ 3ขอญาตตีนิดหน่อยนะครับว่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหลังจากจบตรงนี้ผมหาดูก่อนละกันเนาะว่าไอ้ส่วนของมันเกิดในฮิดะวันไหนเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมน่าจะไม่ทันเล่นนะฮะว่าถ้าเกิดผมไปทหารแล้ว It's been ผ่าน several มา days ตั้งหลายวัน now. แล้วไม่รู้ว่าคุณคา Wonder โซ if ลิจะทำตามผ Fasoli ลิตนี้ has เสร็จหรือ finished ยัง making the Blaze Gem inscription. Since Nechka's นี่จะ birthday วัน is เกิด around เน the ชกาตัวนั้นพอ corner, ดีเลย งั้นเราไปซื้อของในเผากันเถอะ แล้วค่อยไปเยี่ยม and เขากัน then pay the เนาะ family a visit. โอเคเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับว่าแล้วถ้าเกิดจะผมไปทหารนั้นเนี่ย ผมว่าเร็วๆนี้คงยังไม่ได้กลับมาหรอกเนาะผมไม่ชัวร์ว่าจะมาทันหรือเปล่านะไม่ทันยังไงเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับ แต่ว่าคิดว่าคงไม่นี่ละก็ดูประกาศตรงนี้โอ้โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนท้ายแล้วกัน แล้วก็มาเจอกับ Shilonen, good นิ thing โร you're เนีย here. นเธออยู่พอดี I'm เลย wondering if I can. ฉันOh, the shelf on the left, second row ฉั down, น first X on the right. That one's yours. And the garden hoe belongs to Ignal, and the hammer is Pakal's, so make sure you take the one that's เป็น yours. ของอีกเน่าแล้วก็ค้อนเป็นของพาสคาลเธอเอาแค่ของตัวเองไปก็พอ I haven't ฉั even นยัง said ไม่ why ได้พูด I'm อะไรเล here. ยดูท่าทางเธอคง But จะ looks like you're about to head out for a แล้ว break. ใช่ไหม Yes, ใช่ but I am going to เอาที่ take แล้ว it กัน right อุณห here. ภูมิวันนี้ The กำลังพอ temperature ดี is เลย just อะ perfect today. Really? จริงเหรอ But ฉัน doesn't รู้ it สึก feel ว่า a มันร้อน lot กว่าป hotter ก than ติเยอะ usual? เลยล่ะ I really ตอน don't จน want to ฉัน stay ไม่ out อยาก for จะ a อยู่ข้าง week. นอกเลยด้วยซ้ำ Exactly. ก็ใช่นะ In hot สิ weather like this, customers don't tend to stick around and talk when they're coming to place orders แล้ว or สิน pick ค้า up the ก็ได้ goods. คุยกับฉันแบบเร็วขึ้นด้วยล่ะ I see. Oh. Oh, Oh. here comes another มีลูกค้า customer. อีกแล้วล่ะ I'll just งั้น leave you เธอ to ก็ it ดูธุระของเธอไป then เถิดนะ and pick up my ฉัน app. จะไปเอาของของฉันแล้วล่ะยังไว Sure, sounds good to me. โอเค Hey, Shilonen! ไปหมดนี่ซิโลเนน Oh, traveler, Oh, come traveler, on. เข้าไปหมอ We น meet again. กันอีกแล้ว Oh, you เหมื two อนว่า seem พวก to เธ be in อ good จะอารมณ์ดี spirits. นะเนี่ย How's your Pilgrim's Chronicle been? Run into any วัน issues? นั้นที่อะไรนะราตรีศักดิ์สิทธิ์เป็นยังไงบ้างไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
ทุกอย่างปกติดีไม่มีปัญหา Oh, good. It Oh, was thank also you. my Ni first pen time kang receiving a edition Pilgrim's na- Chronicle, Lati even though I've alreadyศักดิ์สิทธิ์ turned it มา over to ก็ you. จะเอามาให้เธอแล้วก็แต่นะ There are still a lot of things that could go wrong, so I wasn't sure if there'd be any เกิดปัญ issues. หาขึ้นหรือเปล่านะแล้วโอกาสที่มันจะเกิดปัญหานี้มากแค่ไหนอะ Go wrong. อยากรู้จังเลย Well, less than the chances of Mualani accidentally falling off a spiritway, ว่า I'd ที่ say. เผลอตกจากวิถีวิญญาณเนี่ย Oh, well, that มันจะเป็นเรื่องที่ไม่มีทาง definitely เกิดขึ้น never เลยเนาะ I found the Exulonin. เอ Thanks อ a เดี๋ยว lot. นี้ฉันไปเอาขายมาก่อนนะ ขอบคุณมาก By the way, อันนี้จริง Nishka's birthday's อี coming ก up ไม่กี่ real วัน soon. ก็เป็นวันเกิด Are ขอ you งนิช planning ก้า to แล้ว visit her? เธอจะไปหาเด็กคนนั้นหน่อยไหมล่ะ I've prepared a gift ฉัน and was just getting ready to take เดี๋ย it ว to จะเอา her. ไปให้อยู่พอดีเลย You're not planning on giving the kid a Yeah, but full what set of the- pliers again, are you? หรือว่า let พก me ชุด guess, เครื่องมือเครื่อง woodworking ไม้แบบ tools? นั้นให้กับเด็กอีกนะนี่เป็นของขวัญวันเกิดเหรอ โอ้ฉันก็อยากได้บ้างแฮะจะหาซื้อที่ไหนอะ Oh, yeah, I Oh, make oh, these myself,ฉัน and ทำขึ้น it's มาเองนะ a lot of work. ฉันจะพยายาม But if ทำ you ให้เต็ like ม a ที่เลย set, นะ I can make ถ้า some เธออยาก time ได้ and แล้วก็ forge one for you. เดี๋ยวฉันจะหาเวลาทำให้เธอชุดนึง Great! We have เลยพวกเรามักจะหาที่ตั้งแคมป์ในป่ากันบ่อยๆถ้าได้เครื่องมือที่โซนทำไว้ตั้งนานแล้วก็การตั้งแคมป์นี่ก็ต่อไปจะง่ายขึ้นเยอะอย่างแน่นอน Well, still, I won't be Oh, giving but Michka maybe any she tools this didn't year. want- She wrote me a letter saying that she'd like a copy of ก็ To เขียน Heal จ the ดหมาย Brave. บอกว่าอยากได้หนังสือเฮคิวผู้กล้าหาญน่ะ The book is not what you หนัง call สือ a เล่มนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิย bestseller, มเท่า but ไหร่ luckily, ส่วน I ที่ have a ฉัน few เก็บสะ copies ส in มไว้ my อยู่ 2-3 collection. เล่ม They were really old เออแต่จริง editions ๆ that มา were นาน published แล้ a ว long แต่ time ฉัน ago, ก็ไม่แน่ใจ but ว่า they อ่าน should ได้อยู่ still นะ be readable. Children เด็ก her อายุ age เท่านี้ชอบอ่าน love นิทานกัน fairy ทั้งนั้นแหละ tales. ค The last time ราว I ก่อน was ตอน at ที่ฉันไป Fasoli's, ที่บ้านของ I even ซา brought โซริ Nechka. ทาโซริก็เอาของไปให้เนชก้าเหมือนกันรู้สึกว่าจะเป็น Huh. เอ๋ Wait, แสดงให้เขานะ what did I bring her again? เหมือน It จะ must เป็น have ข been อง her ที่เนช favorite ก้าชอบกิน thing, ที่สุด but เออ why แต่ can't ทำไม I ฉันจำ remember มัน it ไม่ได้เล anymore? ยล่ะ Oh, it is quite hot today. Seems you're about to pass out from the heat. Do you even remember your own name? ยังจำชื่อตัวเองได้อยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ My memory can't be ความ this จำฉันไม่ bad. ค่อยแย่ขนาดนั้นนะ It's just these แต่ last ช่วงหลายวัน few นี้มัน days. ฉัน I've been มักจะ forgetting ลืมเรื่อง things อะไร for some ต่าง odd ๆแบบไม่มี reason. สาเหตุสาผลไม่มีสาเหตุไม่มีสาเหตุสักเท่าไหร่ Well, in that case, why don't you Oh, use the then blaze go gem say inscription you that have to- as a that to- memo to- to engrave some important things to remember? เธอสลักเรื่องสำคัญลงไปในนั้นเลย After all, that inscription will ยังไง never wear ตาผลึ out. กนั้นก็ And จะ it's ทนต่อ easy การ to สึกหรอ carry. ลูก I'd ค้า say ตัว that's เห quite มาะ a สำหรับ fitting การ use ใช้งาน for แบบ it. นี้อยู่แล้ว You do ถึงแม้ have ว่า a เธอจะพูด point, ตัวมีเห but ตุผลแต่ตาผลึกของ my ฉันมัน inscription is น่าจะ almost สลัก already เต็ม full. ไปแล้วล่ะชื่อคุณยาวขนาดนั้นเลยเหรอ No, เปล่าหรอก I engraved John some wishes on my Salak blaze gem Papatina. inscription. บางอย่างไว้บนตาผลึกเพลิงน่ะ You know, just น่า some dreams that I have ที่ for จริ the งมันก็เป็น future การ and คาดหวัง things บาง I'd อย่าง like ใน to อนาคต accomplish นั่ one นแหละ day. แล้วก็บางอย่างที่อยากทำให้สำเร็จในอนาคตด้วย Even though Tasoli has said that from an ถึง aesthetic แม้ว่า point ทา of โซริ view, จะบอ it ก would ว่า be best for people ถ้า to keep คำนึง their ถึงเรื่องความ inscription สวยงามแล้ว short. คำที่ทุกคนสลักเอาไว้ในตาผลึกนี้มันควรจะสั้นหน่อยนะ This blaze gem inscription ตาผ was ลึก still เพลิง made มั by น a นี้ name ก็ถูกสร้าง engraver, ขึ้นโดย the ช่างแกะ forger ส of ลัก ancient names นามที่คือ himself. สร้างนาโบราณเชียวนะ Everyone ทุก thinks คน that the เคยคิด inscription ว่า she made might ตา have ผลึกที่ some เขาทำขึ้นมาเนี่ย wondrous มันจะมีพ power. ลังมหัศจรรย์อะไรบางอย่างอยู่ด้วย So, นั่นไง many people คน who ส่วน bought ใหญ่ที่ blaze รับ gem พลังจาก inscriptions ตราเพลิ engraved ง their wishes and dreams on them คนส่วนใหญ่ in ที่ได้รับ hopes that ตรา they ผ would ลึก come เพลิง true. จะสลักความปรารถนาหรือความหวังตัวเองไว้บนนั้น และหวังว่ามันจะเป็นจริง Sounds kinda like ฟัง a แล้วเหมือน wish กับหินอ granter. ธิษฐานเลยเนาะ But if you do that, แต่ won't ว่า everyone be การ able สลัก to see ความ your ปรารถ wishes นา and และเห็น dreams? ความในใจของตัวเองไว้บนนั้นเนี่ยแล้วความในใจของตัวเองไว้บนนั้นเนี่ยคนที่อยู่ข้างๆจะเห็นทันทีเลยไม่ใช่ไหมพอคิดดูแล้วรู้สึกแอบเขินยังไงไม่รู้เนาะ Don't เรื่องนี้ worry. ไม่ต้องห่วงหร We อก usually ask ปกติ Tasoli เรา to จะ have ขอ the ให้ทา inscription โซริ for ช่วย us. แกะสลัก She ให้ has a unique เขามีวิธี method การ of แกะสลักที่ engraving. พิเศษมากเลยล่ะ With her ตัว method, อักษรที่แกะสลัก light ด้วยวิธี must นี้ be at a certain จะมอง angle เห็นได้ in ในเว order ลาหยุด to see ที่ the ใต้วง text. แสงที่กำหนดเท่านั้นสุดยอด Without the right ไม่ว angle ง of แสงแบบนี้ lighting, ตาผลึก blaze อัน gem นี้ก็ดูเหมือน inscription ก้อนหิน will just สวย look ๆ like งา a มๆ pretty ก้อนหนึ่งก็เท่า stone. นั้นแหละ That's true. In Hey, the end, wow. a blaze gem inscription is Very essentially long. just Not a that piece of big, rock. man. It doesn't have the power
power ไม่ได้ to มีฤท grant ธิ์ people's ทำให้คน wishes. สมปรารถนาอะไร Making wishes to Ay, it is like nakakatawa. shouting into an Nakakatawa. echoing valley. คน The only บนเขา one who will สิ่งที่ตอบ answer กลับมา is ก็เป็นตัวเอง yourself. เท่านั้นนั่นแหละ
but แต่ using it as a ถื journal อ for ว่า your เป็น wishes is also ถือ fine. ว่าตาไปด้วยกัน Carrying บัน them ทึกความ with ปราร you ถ and นา taking ไว้ a ก็ look ได้ from time to time เอาคำ can ขนา be ด a ติด good source ตั of วให้หยิ encouragement. บออกมาดูบ่อยๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจก็ได้เหมือนกัน Well, as long as you ถ้า don't ขอแค่ไม่ suddenly เปลี่ยน change ใจ your กันอา mind หาร and want แล้ to วก็ take เปลี่ย your นคำอ wishes ธิษฐาน back, ก็ that พอ is. สิ่ง These นี้ things ก็ are จะ extremely ต่อให้ durable. It would take ถ้า a อยากจะเปลี่ยน lot ใจให้ of หลาน effort to ก็ต้อง change ใช้ the เวลา words. พยายามอย่างมากเลยล่ะ And I don't think anyone would willingly ถ้า part อย่าง with นั้ it น either. ถ้าอยากทิ้ง They're เจ้านี่ not ก็ไม่ใช่ cheap ราคา and ถูก very ๆ hard to สุดยอ get. ดด้วย If you ever lost ถ้า it, ทำหายขึ้นมาคง you'd เสีย just ใจ be แย่แน่ filled with regret. Still, it's อยากจะ really ได้โทรศัพท์ strange. ของคุณป้า Given แล้ว Auntie's ทำไมถึง skill, ได้ใช้ขนาดนี้ how could it take so วอน long แต่ for ว่า her to มี make ใครเสนอ one? ไอเดียว่า Huh. ให้ทำแบบน้อย Well, ชิ้น I hope ขาย someone แพง didn't ขึ้น give มา her an น่ะสิ idea of making fewer and selling for more. ฉันพอจะรู้แล้วว่าใครต้องเป็นแผนของคุณเชเว่นแน่ It's I don't true. know, it Chevin depends would on totally have put Chevin, that in you know. her ear. Still, Oh, I that's don't think right. it's such a bad ๆถ้า thing สามารถ for ใช้ตาผลึ Sasoli กระ to ดม make เงิน some ได้มาก money พ by อก็ selling ถือว่าไม่ these. เลวอะนะ At least she อย่า and งน้ little อยคุณ Nechka ซา are โซลี better แล้วก็ off เนช now. กา And ก็ได้ won't มี have to ชีวิต worry about ที่ the ดีขึ้น cost of treating แต่ her ก็ไม่ต้อง illness กังวล anymore. เรื่องค่ารักษาอีกต่อไป I was really worried about their family at first, and was even planning to send them ตอนแรก some... นะฉันก็กังวลเรื่องชีวิตครอบครัวของพวกเขาอะไรนั่นแหละ send ก็เลยว่าจะ some... ให้อะไร Huh? What was I planning to ตอน send แรกฉัน Nechka จะให้ again? อะไรกับเนชกาล่ะ Ah, ฮะ this memory of ความ mine. จำมันแย่จริงๆเลย All right, if Oh, you stay yeah, out in the that's heat for really any bad. longer, But I'm afraid even the inscription won't be able to save your memory. You should, go back. Yeah, get some rest. จะช่วยเรื่องความทรงจำกับเธอไม่ได้หรอกนะที่กลับมา Right. เถอะRight. งั้น Please ฝาก give my ทักทาย regards ทา to โซลี Sasoli แล้ว and ก็เนชกา Nechka. แทนฉันด้วยนะได้เลย What's going ไม่เลยไหน on? กันแน่ Maybe I should go ฉัน talk ไป to ร้าน Henry ขาย to ยา get some ของ medicine. เอเลนอีเรนอีลินเลอีลิน เรียกอีลินไปก่อนแล้วกันไปที่ร้านขายยาของอีลินดีกว่า So you'll be going to Nechka's birthday party too, Shilonen? เนนเธอเตรียมจะไปร่วมงานวันเกิดของเนชกาได้เหรอ พอดีเลยเดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน Oh, yeah, sure, but I didn't expect you to know Sasoli too. She hasn't been coming to the tribe much lately, so how did you get a chance to talk with ไป her? คุยกับเขาได้ยังไงล่ะนั่นน่ะสิเราเรื่องที่รู้จักกับทอสลิให้กับซิโรนินฟังอย่างละเอียด Oh, so that's how you met her. She even wants to use volcanic crystal as a forging material. ต้องใช้คริสตัลภูเขาไฟ I guess มาทำเป็น she's วัสดุด้วย really pulling out all the เหมือน stops พยายา for ม her จะทุกอย่าง daughter. เพื่อลูกสาวตัวเองจริงๆนั่นแหละพวกเราเองก็พยายามจะเตรียมของขวัญให้ในชาติเหมือนกันแต่ไม่รู้เขาชอบอะไรกันแน่นะ Then let's just go and ask. Come on, งั้น I want to give her the เรา book ไปหาเขาเองเลย anyway. สิไปที่ไปกันเถอะฉันจะเอาหนังสือเล่มนั้นไปให้เขาอยู่พอดีเลย Wait a second. Huh? Our birthday เดี๋ยว gift's ก่อนสิ supposed to เดี๋ยว be ก่อน a เดี๋ยวก่อนของ surprise. ขวัญวันเกิดที่ต้องแอบเตรียมไว้ไม่ใช่นึงไงแล้วใครเซอร์ไพรส์คนอื่นเนี่ยมันจะดีไม่ดีกว่าหรอ If we ask Nechka, then she'll know what gift we'll be getting her. And ถ้า that เรา would ถามตรง ruin the ถ้าเราถามนิช surprise. กันตรงๆว่าเขาจะให้แล้วเขาอยากได้อะไรแบบนี้มันก็ไม่เซอร์ไพรส์กันสิ But if you don't ask her, แล้ then วถ้า how ไม่ will you ถามตร know ง what ๆ kind of แล้วเราจะ present รู้ she ได้ would ไงว่านิ like? ชกันชอบอะไรกันแน่ Here's another หรือไม่ idea. งั้นเธอจะให้หนังสือ Perhaps you can also give her a storybook based on what she นิชกั wrote น in จะ her ไม่จด letter. หมายไหมล่ะ That might be a good แล้วมัน option. ก็ได้อยู่นะถ้าเป็นนักศึกลินทันถ้าเป็นหนังสือนิทานก็สบายเลยเพราะในกระเป๋าฉันมีตั้งเยอะตั้งแยะ But shouldn't we give it a little แบบนี้ก็จะ more ส่ง thought? ไปหรือเปล่า If we ของขวัญ all ที่ give เรา her สามารถ books, ที่ it จะ might seem like ไม่ we ได้มี didn't แต่หนัง put สือ much ทั้งนั้นเลย effort รู้สึก into เหมือน it. ให้อะไรมาขอไปทีไงก็ไม่รู้ไพหมอนให้อะไรไปเองเลยไหมซื้อแบบซื้อเลยอ่ะ Shilonen, have you พี่ really เรียน never ในก่อนหน้า asked นี้เธ her อ what ไม่เค she ย would ถาม like นิช the ก้าเลยเหรอ most? ว่าเขาอยากได้อะไรบ้าง There must be นอกจากหนัง something สือ else แล้ว she'd like น่าจะยังมี besides ของที่อยาก books. ได้อย่างอื่นอีกมา Unfortunately, ไม่หร no. อก Nechka's แต่ปี illness นี้ has การ kept ป่วยของ flaring นิ up ช over ก้า the เริ่ม past เริ่ม few ขึ้นเรื่อย years. Apparently, she couldn't do anything during that time other than rest in bed. She didn't even have the ไม่มี strength to แม้แต่ talk to แรงที่จะ anyone. ไปคุยกับคนอื่นด้วยซ้ำ It wasn't until recently that she started to recover from her illness and regained strength to write letters to เขียนจด others. หมายให้คนอื่นอีกด้วย Anyway, there's no need to overthink it. Worst case scenario, I can split the book into 2 volumes and we can each give her one. แล้วเราแบ่งกันคนละเล่มก็ได้ข้อคิดดีเลยไปถามนิชก้ากันดีกว่า Yeah, even though it would ruin the ถึง surprise, ว่าจะ we เป็น could แบบ at ไม่ least เซอร์ไพร get ส์ her นิชก้าก็ something ถูก that would make แต่อ her ย่างน้อยก็ happy. สามารถให้ของขวัญที่เขาให้ได้จริงๆอ่ะแหละเนาะ Anyway,
จะว่าไปหนังสือเรียนยังได้อยากได้เล่มนั้นมันเกี่ยวอะไรกันแน่ Really that? มันเป็นหนังสือที่ไม่ค่อยมีคนอ่านจริงๆเหรอ Well, it's a little difficult to ก็จะให้ explain. พูดถึงเรื่อง You นี้ see, อาจ there จะ are ยุ่งยาก actually หน่อยนะ two จริง versions แล้ว of หนัง To สือ Kill the จาก Brave. คิวผู้กล้ามี2 เวอร์ชันอุ๊ยแคสต้าชู2 นิ้ว The premise of the book is pretty straightforward. It's basically about a set of twin brothers working to defeat a demon lord. เหล่าอสูรเนี่ยสิ But after defeating the demon lord, the older brother to kill discovers that the king's spirit has possessed his younger brother Remark. รีมาร์ค In the ending of the original story, the older brother kills his younger brother to defeat the demon lord before jumping into a volcano. โอ้เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นจากอดีตอันรกร้างและห่างไกลในสมัยนั้นขุนเขาอันนั้นหลายทั้งหลายยังคงแยกเขี้ยวใส่มนุษย์และสัตว์ป่าและกระหายเลือดในดวงวิญญาณทั้งมนุษย์และอัปมนุษย์ที่โง่เขลาผู้คนต่างรู้ว่าเทพในภูเขาไม่ชอบพวกเขาคนจึงควรอยู่ห่างๆไว้เป็นดีก็ว่ามีผู้คนที่ถูกพายุผมกระหน่ำบีบให้ต้องไปเขาหลบภัยในถ้ำถ้าคือผู้กล้าและรีแม็กน้องชายผู้มีจิตใจดีของเขาได้ถือกำเนิดขึ้นเพียงในช่วงเวลานั้นเวลาหนึ่งในชนเผ่าเหล่านั้นตอนนี้พวกเขาได้เกิดขึ้นแล้วเป็นค่ำคืนอันยาวนานที่ทำให้คนตัวนี้ทั้งในและนอกถ้ำต่างกังวลเกาพายใจเอาเป็นว่านะครับมันก็คือสิ่งที่เซโรเนนพูดตะกี้เนาะมันยาวเกินนะครับไม่อยากพูดเยอะไหนตอนไหนจบจากคิวผู้กล้าได้กระโดดไปในเงียบกันภูเขาไปมันแผ่นดินสั่นสะเทือนด้วยหัวใจเลือดของเขาหัวใจของภูเขาไฟเริ่มขึ้นอีกครั้งลาวาก็ได้แผดเผาไปทั่วเรือแล้วเริ่มไหลลินโอเคช่างมันนะครับก็ตามที่ทีวันพ่อเล่าไปนั่นแหละเนาะ I remember there was one line that was super popular at the time. If I still remember right, after being possessed by the goddess Coatlicue, Remark said, โพสที่คิวก็สิงร่างแล้วก็พูดว่า I do not wish to see your blood be reduced to ash, but I have seen the light of your heart and spirit. Remember my name, brother. As long as you remember me, I will never have left. ตราบใดที่พี่จำฉันได้แต่ก็จะไม่จากไปไหนเวอร์ชันหนึ่งล่ะ The other version was released only recently. The author heard a suggestion from someone and suddenly decided to try and make a stake in the fairy tale market, so the story was เพราะ revised. งั้นเลยแก้ไขเรื่องราวขึ้นมาใหม่ In the revised version, the brothers killed the demon lord together and both survived. According to the author, this gave the story a happy ever after kind of แล้ว ending. เขียนก็บอกว่าเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบแล้วนะ However, the revised version was not well received. After a month in market, it had hardly sold any copies and the books were collecting dust on the store shelves. หนังสือทั้งหมดกองพะเนินอยู่ในร้านก็ขายไม่ออก The store owners desperately tried to get rid of the book and have resorted to all sorts of promotions and discounts to sell it. โปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดสารพัด Even now, the only edition of To Kill the Brave you can find in the market is the newer one, whereas the older edition is nearly impossible to find. Anyway, I couldn't bring myself to give such a poorly rated book to Nechka, so I spent a few days looking and managed to find a few copies of the old edition in the warehouse. เวอร์ชันเก่านะเวอร์ชันคลาสสิก I picked out a copy that looked relatively new and wrapped it up as a present for ก็เลือก Nechka. เล่มที่ดูใหม่หน่อยมาห่อปกไว้แล้วก็ว่าจะเอาไปให้กับนิชกา If you're interested, I can give you this extra copy to read. The pages are pretty old though, so please be เอาไป gentle อ่าน with ดู it. สิหนังสือจะเก่ามากแล้วต้องเปิดอ่านระวัง Oh, and here's a copy of the newer edition too. They gave me a free copy when I went to buy some chocolate. ช็อตโค้ดก่อนหน้านี้เจ้าของร้านให้มาฟรีเล่มหนึ่งคือมันห่วยจนแบบให้ฟรีแล้วอ่ะ So that's how they're trying ต้อ to งใช้ sell วิธีนี้ off การ the ขายแล้วเหร book. อเนี่ย Could it really นี่ be หนังสือ that เล่มหนึงแย่ bad? ขนาดนั้นเหรอ Even ฉัน Pineap's จะรู้แล้ว curious สิ now. คอลเลคชันหนังสือเพิ่มมาอีก2 เล่มแล้วสิให้มันอยากอ่านให้ฉันฟังระหว่างทางหน่อยไหม Okay, but you'll ก็ have ได้ to แต่ spend เธอต้อง time แบ on ก for ฉัน a ด้วยนะ while. Once ให้ฉันอ่าน Pineap's จนจ done บแบบ reading it ก็ฉันอ่าน herself, ให้ฟัง she'll ได้ read แน่ it out for you. Let's get going. ๆที่เป็น Slasoli พว lives กเราต้อง pretty รี far บ from the เดิน tribe, ทาง so ตอนนี้ it'll take us some time to บ้าน get ของ there. ทาโซลี่อยู่ไกลจากเผ่ามากก็เลยไกลได้ละบทสวดอันไพเราะมาแล้วนะครับผม
ไปอย่างรวดเร็วเนาะครึ่งชั่วโมงอุ๊ยอ๋ออันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่อันนี้มีรูปด้วยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไพโมผมมีเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าผมเล่นจบอันนี้คงไม่ได้หรอกคงเปิดไม่ทันหรอกก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่ฟังชมกันนะเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเอ๊ะเอ็นกูอ๋อ Go on now, Yengu. เอ็นกูกลับไปกัน Nechka is เถ still อะน้อง resting. เนชก้ายังต้องพักผ่อนอยู่นะ งงว่ะ Hey, Tlasali, we're คุณ here! ทาสลีพวกเรามาแล้ว Oh, what a surprise. เอ๊ะ Even Shilonen is here too. พวกเธอมาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวเนนก็มาด้วยเหรอหรือพวกเรามาเยี่ยมเนชก้ากันน่ะ Oh, it's been a while ไม่ได้เจ since อกัน I've นานเล seen ย you, นะป้าทา Auntie. สลี I received Nechka's ฉันรับ letter. จดหมายจาก She เนช wanted ก้า a copy of To Kill เขา the อยากได้ Brave, หนังสือ right? กับคิวพวก Well, เพื่อนหา I ไม่ใช่เหรอ brought the book for ฉัน her. เอามาให้แล้วนะ There are several editions of แต่ the หนัง book in สือเล่มนี้ Outland, ได้ and I รับ wasn't เป็น sure เพียง which ที่แบบต่าง version จาก she'd prefer. ต่างกันมากมายในนักลานไม่รู้ว่าเนชก้าชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากันนะ I asked a messenger ฉั from น the เป็นหา Scions ผู้ of the ส่งสาร Canopy. ที่ผมพิทักษ์ปรึก It ษามา seems แล้ this วดูเหมือนว่า softcover เวอร์ชัน edition ที่ is one of the ห most นังแบบ popular นี้ได้รับความ options, นิยม so มาก I brought it for ก็เลยซื้อเวอ Nechka. ร์ชันนี้มาให้เนชก้าน่ะ You haven't changed a bit, เธอก็เหมือน Shilonen. เธอนี่เหมือนเดิมเลยนะซิโนเนน Let's go inside. พวกเราเข้าไป I กัน was เถ just อะ boiling some ฉันกำลังต้ม chocolate, so you can all try some. อ่าโคโค้ดมันคือโกโก้อะที่เขาว่านะช็อกโค้ดอยู่พอดีเลย พวกเราจะได้มาลองชิมกัน Shilonen used to love drinking เมื่อก่อนเชลเนียน chocolate. ชอบดื่ม When ช็อก she was โค้ดมาก little, เลยล่ะ she would always ตอน have เด็ก several ๆนะ cups every เวลา time ที่ she มา came เที่ยว to บ้านฉัน visit ที me. ไรเดี๋ยวจะดื่มไปหลายแก้วเลย You were already a big girl by the time เธอ I โตจะป่าน finally นี้ had แล้ว my ยังนึกถึงเนช Nechka. ก้าตัวน้อยอีกด้วย All right, for Oh, now so- let's. พวกเรามา Oh, Auntie, kun pa. let's go พวกเรา inside. เข้าบ้านกันก่อนเถิดเนาะ Traveler, please help me get her into the house. พวกเราช่วยคุณป้าพยุงคุณป้าทาโซลิเข้าไปหน่อยสิ ได้มีปัญหา Oh, Paimon will เอ๊ะ help too! ฉันก็ช่วยด้วย Be good, เอ็น Yengu, กู and เป็น you'll เด็ก know ดี it! อย่าก่อเรื่องล่ะ All right, Nóng let's nổi. get indoors. เอา Watch your ล่ะ step, พวกเราเข้า Auntie. ไปกันเถอะคุณป้าระวังด้วยนะ ไปไหนเหรอเอ็นกู อ๋อเอ็นกูไปนอนละ ไม่เป็นไร อ้อยเขียนฉัน อยู่ดีก็เป็นอะไรก็ไม่รู้แบบว่าผมพับเขียนแล้วมันปวดๆเนาะเอ้ยค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะฮะ Sorry. โอ้บ้านข้างในโคตร Nechka's กว้าง illness has been flaring up recently, so I was up for a few nights. หลายวันนี้เนชก้ากลับมาป่วยหนักอีกแล้ว ฉันเลยต้องอดหลับอดนอนอยู่หลายวันน่ะ I suddenly started พอ to feel จู่ๆไป dizzy ตา in ก the แดด sun. ก็รู้สึกเวียนหัว I ขึ้น hope มา I didn't scare ผม you. ไม่ได้ทำให้เธอตกใจหรอกใช่ไหม Have a seat. พวกเธอ I'll นั่ง fetch ก่อน you a สิ few cups of เดี๋ยวฉันจะ chocolate. ริน Please wait a ช็อกโค้ด moment. มาให้สักแก้วสองแก้ว พวกเธอก็รอแป๊บนึงนะ Oh, I've already brought them over. This อ๋อ cup's ฉัน for เอา you, มาแล้วล่ะคุณ Auntie. ป้า And these เป็ are น for ห you นึ่งคุณ too. ป้านะ แล้วก็สองแก้วนี้ให้เธอ Chocolate? Oh, What does it chocolate. taste like? Paimon's heard that it can be pretty ช็อกโกแล bitter. ต Traveler, could you give it a try first? นึงนะผมขอฟังแบบ
ไอ้นี่อีกทีหนึ่งดิ Chocolate? ช็อกโกแลต Chocolate? เอาเป็นว่าผมเรียกมันช็อกโกแลตเลยจบ ช็อกโกแลตดื่มแล้วรสชาติเป็นยังไง เหมือนว่ามันจะขมๆมากเลยอะคาร่าเธอลองชิมดูไหมดูไม่แบบให้ชิมกินมันเลย Oh, don't worry. ดื่มไปเถ Auntie อะไม่ต้อง always ห่วง adds a lot of sugar. ตอน It ต้มคุณ won't ป้า be ใส่น้ำตาล bitter. ลงไปเยอะมากเลยไม่ขมเท่าไหร่หรอกหรือไม่เรียกว่าอะไรช็อกโก้ดีไหมช็อกโก The last time you Choco. came to visit, you were still just a อ๋อ kid. เขาเรียกมันช็อก But โกแล now ต you're a pillar of the ก็เลย children เรียก of เป็นช็อกโก้ไป echoes. เลย No, เมื่อก่อน although ตอนที่ that มา one ที่นี่ even. เธอยังตอนเด็กอยู่เลยนะเธอยังเป็นเด็กอยู่เลยนะแต่ตอนนี้กลายเป็นเสาหลักของเผ่าบนแห่งเสียงสะท้อนไม่สิของละลายไปซะแล้ว Oh, well, it's all thanks to the drinks I had here and the books I happened to read. รู้จักกันนานขนาดแล้วหรอ We heard that you two ใน are การ from นี้ the จะได้ same ยินว่า tribe. คนทาวโซลีกับเซโรเนนเป็นคนในเผ่าเดียวกันนะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะสนิทกันขนาดนี้อ่ะ When I was little, my parents were always talking about how skilled Auntie was at forging ancient names and how she was a good role model for the rest of us. แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย The moment I became idle at home, they would toss me into Auntie's workshop to watch and ที่ learn. เวิร์กช็อปของป้าทาวโซลีเพื่อให้ฉันตั้งใจเรียนให้ดี Then I would have your parents หลัง go จาก back, นั้นฉันก็ boil จะ you a ให้ pot of เขากลับบ้านไป chocolate, ก่อน and แล้ว let ก็ you ต้ play ม in the house. ช็อกโกให้เธอดื่มแล้วก็ให้เธอเล่นอยู่ในห้องคนเดียว Yeah, and then I would drink แล้ว and ฉัน listen ก็ to you ดื่ม banging away with ดื่ your ม tools ไป in the เรื่อยแล้ว workshop. ก็ฟังเสียงที่คุณป้ากำลังทำงานอยู่ข้างนอกด้วย But eventually, แต่หลัง she จากนั้น moved out of คุณ the ป้าก็ tribe ย้าย to ออกจาก find some เผ่า more เพื่อขยาย space, พื้ and นที่ I ให้กว้าง didn't ขึ้น have the chance to หลัง visit จากนั้น again มา after ฉันก็เลย that. ไม่มีโอกาสได้มาเยี่ยมอีกเลย But why did you แล้ว seem เมื่อ so กี้ตอนที่เชอ familiar เรียน with the place หยิ when บ you เครื่อง went to ดื่ the มในห้ kitchen อง for ค the รัว drinks just ไม่รู้ now? คุ้นเคยจังเลยล่ะ Because the layout of this เขา place บอกว่าฉันจะ is จัดการ identical ว่า to her old เพราะว่า house. การจัดการจัดวาง มันติดอยู่ที่คอนะครับตรงกอไก่อะก็เพราะว่าการจัดวางบ้านหลังนี้มันเหมือนกับบ้านเก่าของป้ามากเลยนะสิ Let me see. ไหนดูสิ Uh-huh. Yeah, that should be ตรงนั้น Nishka's น่าจะเป็น bedroom ห้องนอน then. ของนิชกาใช่ไหม That's right. ใช่แล้วล่ะ I remember you ตอนนั้ used น to นะ hunker down in หนู the ชอบ room ไป to หลบอยู่ read ใน and ห้องเล็ก draw. ๆที่สุดเลยแล้วก็ชอบอ่านหนังสือกับป้าดด้วย But you're ตอน all นี้ grown up เธอโต now. แล้ว Even ต่อ if ให้ you อาจจะ wanted อ to ยู่ live ข้างใน here, นั้น I'm เตีย afraid ง you've ของนิช already กาก็ไม่ outgrown สามารถให้เธ Nichka's อนอนลงได้ bed. หรอกรู้สึกว่าคนเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยอ่ะเดียวเนนอยู่เหมือนพี่สาวของนิชกาเลยเนาะ That's how Nichka sees Shilonen นั่น too. คือ Whenever she's นิชกา feeling เองก็ better, คิดแบบนั้น she always asks me ถ้า when รู้สึกดี her ขึ้น pen นิ pal ดๆ sister ห will น่ be อย coming ๆก็ to เอาแต่ visit. ถามถึงฉันตลอดเลยว่าพี่ซีโรเนนคนที่เขียนจดหมายเขาบ่อยๆจะมาเยี่ยมเขาเมื่อไหร่ Well, yeah, I'm here อ๋อก็ now, ตอนนี้ฉันมา and นี่ไง even brought a gift as an แถมยังเอาของ apology. ขวัญมาชดเชยให้ I'll ด้วย leave the book here. ฉันวางหนังสือทาคิวผู้กล้าไว้ข้างๆให้เขาละกันนะ You said Nichka asked you for the นิ book? ชกาเป็นคนขอ I เขา hope it wasn't too much ส่วนคือ trouble จ to ริงๆแล้ว get. ไม่คิด Really, เลยว่าเจ้าเด็กคน I'm นี้ surprised จะ that she ปาก even ของ asked you ขวัญ for กั a บเธอ present. When ปก she's ติ at อยู่บ้า home, น she แค่ข even นม asked me ก็ for ยังหยิบ permission to มา eat some ถามฉัน snacks. เลยว่าจะกินได้ไหม Maybe หรือ I've อาจ been จะเป็น too ว่า strict ฉัน with เข้มข้น her. ขอเกิน She's ไป obviously starting to เรา like เล her ยดู big ชอบ sister พี่สาวคน more นี้ than มาก her ก own ว่าแม่ mother. อย่างฉันซะอีก Oh, โอ้ really? ยงั้นเหรอ Well, I'd say I really haven't done enough to deserve the title of big sister. Yeah, I wasn't able to help her when she was sick, and I didn't even come and visit her that many times. สิ่ง Well, เดียว the ที่ฉั only น thing ทำ I ได้ have been ก็ able to แค่ช่วย do หาหนังสือไม่ is กี่ to เล่มมา help เท่า her นั้น find เอง some books. Don't be too hard on อย่าโทษ yourself, ตัวเองเลย Shilonen. ซิโรเนน You have great ในฐานะ responsibilities ที่ as เป็น the ช่าง name สลัก engraver นาม of ขอ the งเผ่า tribe. ตัวเอง We ก็ both มีภา know ระ you ของ are ตัวเอง far อะ too นะ busy to take care of ไม่เว her. ลาไม่สนใจใครหรอกเรื่องนี้ฉันเองแล้วก็ต่างเธอกับฉันก็ต่างจะรู้กันดี The responsibilities on your โดยเฉพาะหลัง shoulders จาก also ที่ฉันทิ้ง became งาน far นี้ไป heavier when I เธอต้องแบ่งรับความผิดชอบ gave up on my มี work. มากขึ้นเลย You just had more important มัน things แค่ to มีเรื่อง tend to, สำคัญกว่าที่ Auntie. ต้องทำเท่า No นั้น one คุ in ณ the ป้า tribe blames you. ทุกคนในเผ่า We เข้า all ใจกัน know that ดี Nichka วัน needs นี้ her ฉันต้อง mother's การแม่ care. คอยดูอยู่เคียงข้างอะนะ But that doesn't change the fact that I แต่ gave เรื่อง up on my นี้ work. เรื่องที่ฉัน And ทิ้งหน้าที่ข even องตัวเอง now, ไปไม่ได้เปลี่ยน I เล still ย have not found the courage ก็ to ไม่ได้ pick เป up ลี่ยน my ไป hammer เลย again. อีกอย่างจนถึงตอนนี้แล้ว ฉันยังไม่กล้าที่จะหยิบค้อนขึ้นมาอีกเลยด้วยซ้ำ I'm sorry to leave you to ขอโทษ shoulder นะที่ all the เรียน responsibilities ที่ฉัน alone, ปล่อยให้เธอ Shilonen. ต้องแบกรับภาระอันหนักไว้เพียงลำพังน่ะ Oh. อืม Ooh, why so somber all of บร a รยากาศน่า sudden? คุยกันแล้วทุกคนอย่าเศร้า Don't ไป be สิ so sad, everyone. Hasn't เนส Nichka กาดูเหมือน gotten จะดี better ขึ้นแล้ว lately? ไม่ใช่เหรอ Oh,
relax, ไม่ต้อง Auntie. ห่วงหรอก I นะ can คุณ handle ป้า the work. ฉันน่าทำไหวอ But ยู่แล้ว once Nechka is back on her แต่ว่า feet, เนสกา you should หา get ย back ดี to แล้ว work and let คุณ me ต้อง have รี a บกลับไปทำงานให้ vacation. ไวเลยนะฉันจะได้พักผ่อนยาวๆแบบเต็มเหนียวสักหน่อย You'll be the one แต่ who's ถึงตอน busy นี้แล้ว then, คนที่ and ยุ่งก็คง I'll จะเป็ be นคุณ sitting แล้ว at the ล่ะ side drinking chocolate ส่วน and ฉัน cheering จะ you ไป on. ดื่มช็อกโกแลตช็อกโก ส่วนฉันจะไปนั่งดื่มช็อกโกแล้วก็ช่วยให้กำลังใจคุณป้าอยู่ห่างๆอีกข้างๆนั่นแหละ If that day ถึ really งวันนั้นมาจ comes, ริง you can have ๆ as เลยอยาก much ดื่มช็อกโก chocolate แลต as เท่า you ไหร่ like. ก็ดื่มไปเลยเขาเรียกกันช็อกโกแลตเนาะช็อกโกแลตไหมอืมไม่รู้สิทะเลาะกับไอ้คำเนี้ยอยู่2-3 รอบแล้ว You'll be the one who's busy then, and I'll be sitting at the side drinking chocolate and cheering you on. ช็อกโกแลตก็ช็อกโกแลตนะครับตามที่เขาพูดไปแล้วกันเนาะโอเคมันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าพูดยังไงนะครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับแล้วทำไมเนชกาถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะอาการเหมือนเนชการุนแรงมากเลยเหรอ If you asked me เป็นมาก่อน before, นะ I wouldn't have ไม่ even กล้า been พูด able เรื่อง to นี้ talk เลย about it. But now that she แต่ is ตอนนี้เน gradually ชกาค่อยๆฟื้น recovering, ตัวขึ้น I've also ส่ gained วน some ฉันเอง courage to แค่ face มี what ความกล้า happened ที่ back เผชิญหน้า then. กับเรื่องในตอนนั้นแล้วล่ะ Nechka's illness actually originates from the abyss. อาการป่วยของเนชกาที่จริงมันมาจากอบิสนะ That night, I was in the ใน tribe, คืนนั้น having a ฉันได้หา discussion รือ over เกี่ย the วกับปัญ forging หา of ของ new การสร้าง ancient มาโบราณชุด names. ใหม่อยู่ที่เผ่า Before we could หลัง finish จาก our หารือกันได้ discussion, ไม่นาน the alarm สั started ญ to ญาณ ring เตือนภัยก็ outside. ดังขึ้น A horde of มอนสเตอร์ monsters จาก from อบิส the จำนวนมาก abyss ก็เข้าโจมตี suddenly เผ่าในขณะ attacked the นั้น tribe, ทุก so คนใน everyone เผ่า banded together ต่า to งก็ fight รีบ them เข้าไป off. ดูไปต่อสู้กับมอนสเตอร์ I joined the fray as well, and it wasn't ฉันเอ until ง the ก็เคย monsters เข้า were ร่วม repelled ต่อสู้ that ด้ I วยเหมื got อน back กัน home with some guards จน from ก the ระทั่งมอนสเตอร์ tribe. ถูกขับไล่ออกไป Nechka was ฉัน gone. จึงรีบกลับบ้านพร้อมกับพร้อมกับทหารยามของเผ่าแต่เนชกาก็กลับหายตัวไป I can't remember how long I spent Demi searching for Hawa. her. ตอนนั้น Maybe เราตาม for หาเธอ 2 อยู่ or นาน 3 แค่ไหน days. อาจจะ2 วัน In the หรือ end, 3 วันนี่แหละ we found Nechka at the bottom of a short cliff. เราก็เจอเนชกาอยู่ใต้ผาเตี้ย She was holding a dried up embercore flower in her ๆเป็น hand, เรื่องคอ and there were traces of abyssal corruption around her บนร่าง wounds. ของเธอไม่ต้องรอยการกัดก่อนของอาบิสด้วยล่ะ I know. ฉัน It รู้ was all my ไม่ได้เป็น fault. ความของฉันเอง Before the ก่อน incident, ที่จะเกิดเรื่องกับ Nechka เน had ชกา asked if I could forge an ancient name for her. ฉันนามโบราณให้ขอได้ไหม Work was busy at the time, so I ตอนนั้นฉัน told ไม่ her ได้ยุ่ง that กับ if she งาน could find ก็เล an ยบอกกับเนช embercore กาไปว่า flower, I would หา use it ดอ as ก material to Embercore forge มา her an ให้ ancient name. ฉันจะสร้างดอกไม้ฉันจะให้ดอกไม้นั้นเป็นวัสดุแต่สร้างดอกไม้ให้กับเขาอันหนึง Oh, Nechka, เนชกา My ลูก daughter. ฉัน my เนชกาของ Nechka. ฉัน I was holding her in my arms, เขา but อยู่ในอ้อมแขน no ของ matter ฉัน how many times I called her แต่ว่า name, ฉันจะเรี she ยกยัง wouldn't ไง open her eyes and look at เน me. ชกาก็ไม่ยอมลืมตามองฉันเลย I was the one who decided to move my ฉันตั้งใจ workshop จะ to the ย้ายเวิร์กช็อป outskirts ไป of ที่ our ชาน tribe เมือง for work, ไปทำงานสร้าง and งาน I โบ was the ราณ one who left her home แต่ฉันก็ alone. ทิ้งเนชกาไว้ที่บ้านคนเดียว Oh, เออ my daughter, ลูกของฉัน my ลูกของฉัน Nechka. Why do you have to Nechka. suffer like this? ทำไมลูกต้องมาทนทุกข์ทรมานแบบนี้ด้วยล่ะ Whoa, hey, เอ hey! อ It's อย่า okay, เข้า right? ไปเลยนะ Nechka's ตอน getting นี้เนช better. กาก็ดีขึ้นแล้วนี่ She already has the strength ดู to ตอน write นี้ letters สิ now, เขามี doesn't แรง she? เขียนจดหมายแล้ว Well, Uh, Shilone ที่ and เรา I เรียน even ก็ brought ยัง her เอาของขวัญ gift. มาให้ด้วยอ่ะคุณดูนะก่อนนะ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น Sorry, ขอโทษนะ I just can't control Condition myself next whenever I month. remember that ฉันก็ time. ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย Phew. All right. อ้าวอะไร It's not every day that we get นานๆ guests. พวกเธอมาเยี่ยม I really ที shouldn't be ฉันจะใช้ crying like น้ำตา this. ต้อนรับพวกเธอไม่ได้หรอกนะ I asked someone to buy some ฉันสั่ง ingredients คน for ซื้อวัตถุ me. ดิบมาแล้ว So Then why you don't can you stay have for it dinner again, Iqbal. tonight? I'll make Well, some you shrimp can- bisque, grilled Shrimp fish and biscuit, mint sauce, and shrimp tower biscuit. tacos. ชีสบิสคิวชิมบิสคิตข้าวเก็บกุ้งว่าเย็นนี้ก็จะมีข้าวเก็บกุ้งกริลฟิชอินมินซอสแล้วก็ทาทาคอสล่ะ That sounds like เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง I don't want you to อาหาร tire เยอะขนาดนี้ yourself จะปล่อยให้ out. คนทำโซลิทำมันเหนื่อยแย่เลย เดี๋ยวฉันจะฝีมือทำให้คุณเดี๋ยวฉันจะโชว์ฝีมือการทำอาหารให้คุณเองนะ เอาละมาทำไข่ดาวกันเถอะ นี่ She ที่มัน mentioned ต่าง all จาก those เมนูที่บอกตะ delicious กี้ตั้งเย dishes อะเลย and นะ you're just going to make a fried egg?
Thank ขอบ you คุณพวก both, เธอมาก but นะ don't worry. แล้วไม่ต้องเป็นห่วง It's หร just อ a few ก dishes. ทำอาหาร I'll ไม่ be กี่อย่าง fine. ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรอยู่แล้ว You three just need to make sure everything gets eaten up. แค่ช่วยจัดอาหาร I ก็ can't eat พ a อ lot at this age. ฉันอายุมากแล้วกินได้ไม่เยอะแล้วล่ะอ๋อจัดการอาหารวันไหนให้หมดก็พอโอเค Oh, we haven't had พว anything กเราอ่ะ yet, มี so ของ don't มากพ worry. อดี We'll เลย make sure there ไม่ are ต้อง no ห่วงนะคนทา leftovers. ซอริพวกเราจะซัดทุกอย่างให้เรียบแน่นอนรับรองว่าทุกอย่างเรียบจะเรียบทุกจานแน่ Ah, it just occurred to me that Shilonen likes to eat cheesy crab hot pot. Why don't I make that instead of the grilled fish and mint sauce? I remember you don't like picking out fish bones. ทำเมนูนี้แทน grilled fish in mint sauce แล้วกันฉันจำได้ว่าเธอไม่ชอบเลาะก้างปลาออกที่สุดแล้วนี่นะ Nah, both are fine with me. ได้ I've learned to just โม chew แต่ต up อน the นี้ fish ฉันอยาก bones เคี้ยวก้าง now. ปลาแล้วกินไปพร้อมกับมันแล้วล่ะ Oh, come on เฮ้ now. ยเจ้าเด็กคนนี้ If you don't want to นี่ pick out the ถ้าเอา bones, แต่ I เรา can just ไม่ take ให้ them เจ้า out ไม่ for ชอบ you. เลาะก้างปลาก็ช่วยฉันก็ฉันช่วยเลาะให้ก็ได้นี่นะ Anyway, for And- dessert, แต่กิ would น you like ข้าว a cup เสร็ of จ grain เดี๋ยวฉัน fruit จะ or chocolate? กินครับโอเกนฟู้ดหรือช็อกโกแลตตีล่ะจะกินอะไรกันดี Fruit. อยากกินครับโอเกนฟู้ดเอาช็อกโกแลต How about a cup of green fruit mixed with chocolate? ก็ครับครับโอเกนฟู้ดผสมกับช็อกโกแลตเลยละกัน Okay, got โอ it. เคจะ I'll ว่า go start เดี๋ยวฉั cooking, นจะไป but เตรียมอาหาร could you ก่ do อน me a favor in the ไปช่วย meantime? ฉันได้สิ I ordered a bunch of ฉันได้ช่วย ingredients. ฉันได้สั่ง And วั they ตถุ should ดิบ be มา here ชุด any หนึง minute ตอนนี้ now. คงใกล้ถึงแล้ว Would you go check by the door ก็ and เธอ see ลอง if ไป they ดู were ที่หน้าประ already ตูหน่อย here? If ถ้า so, ส่งมาแล้ว please ก็วัต bring ถุ them ดิบ in. เข้ามาได้เลยนะ Come on, Shilonen. นี่ Stop ซิโอ lying เนตัวเรา around. อย่างนั้นสิ You shouldn't nap ลุก before ขึ้นมา dinner. ก่อน It'll กิน ruin your ข้าวจะนอน appetite. ไม่ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่กินข้าวเดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อยไม่กินข้าวอร่อยคืออะไร Hey, I'm not a kid anymore, you know. ป้า You ฉัน don't ไม่ have ใช่ to เด็กแล้ว worry นะ about my แต่ฉันก็กิน appetite. ผิดขึ้นแล้วด้วย That's beside the point. จะไม่ใช่ If you เด็ don't ก watch ก็ out for ไม่ your ได้นะ health while you're ดู still แลสุ young, ขภาพตอน then สาวๆ when you get แก่ older, ตัวไป you'll... แล้วก็ All อ่า right, all รู้ right. แล้ว I'm ล่ะ getting เดี๋ยว up. จะไปเดี๋ยวนี้ น่ารักอ่ะซีโอนิน Go check on the ingredients with Shilonen. It isn't งั้น far, ว่า so งั้น it เราไปเอาวัตถุ shouldn't ดิบ take us ทำอาหาร long. กันซีโอนินกับซีโอนินกันเถอะยังไงก็ไม่ได้ไกลอยู่แล้วคงใช้เวลาไม่นาน That kid. เจ้าดีคนนี้นี่นะสวัสดีทุกชมทุกคนกันอีกครั้งนะครับทยอยเช็คเรื่อยๆ That kid. เด็กคนนี้นะ She's just like Nechka. มันเนชกาเปียบเลย โอ้เขียนโอ้ปวดเขียน ขยับนิดหน่อยก็ปวดจี๊ดเลย No one's come to deliver ไม่ the เห็นมีใครเลยอ่ะ I ฉัน thought นึก that ว่าอ we'd อก see มาแล้ว someone จะเห็น come คน flying down ขี่ on a ยำกา Yucca ซอรัส as บิน soon ล as ง we มาจาก came ฟ้า out. อย่างนี้ซะอีก A messenger from the ผู้ Scions ส่ง of สารของ Canopy ผู้ wouldn't be รักษาไม่ได้บินลง flying มาจาก here. ฟ้านะ They usually come ปกติ climbing แล้ว down the เขาไม่ cliffs ได้บินลงมา nearby. จากหน้าผาที่อยู่ข้างนี้ต่างหาก No need to ไม่ look. ต้องหา There แล้ว isn't ไม่ anyone มี on the คนอยู่หน้าผา cliffs. สักหน่อย เราไปดูข้างหน้าอีกหน่อยไหมหรือว่าคนส่งของจะหลงทาง I just saw a ghost. นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย Hey, เฮ้ย you there. ทุกคน Sorry, ไม่ but ทราบว่า does คุณ Tolsoli ซา live รี่พัก around อยู่ here? ที่ดีหรือเปล่าอ่ะ Oh, are you the one จะบอกว่า that's คน supposed to deliver the ที่ส่งวัตถุดิบ ingredients? ทำอาหารมา แต่ไม่เห็นวัตถุดิบเลยอ่ะ Ingredients? วัตถุดิบ Kidding? ฉันจะกลายเป็นวัตถุดิบทำอาหารให้กับมอนสเตอร์พวกนั้นน่ะสิ Never mind ไม่ that. รู้เรื่องนี้แล้ว Those มอนสเตอร์พวก monsters นั้น are กำลังไล่ still ตาม on มา my heels. พวกคุณรีบช่วยกันหน่อยเถอะนะ You gotta help me. แล้วกวนล่ะโหซีโอนินไวมากซีโอนินพวกเราWhere'd she go? เดี๋ยวนะไปไหนแล้ว Whoa, she's already Whoa. got up to fight the ถ้ากำลังจะ monsters. ไปซื้อกับมอนสเตอร์เหรอรีบตามไปเร็ว โอ้ my gosh มีตัวจิ๋วด้วยเหรอ Bet you can't keep. Off we go. Adventure. Get it. All right.
Don't be scared. Bet you can't. จิ๋ว Hey, go away. All right. Letting brave names echo! Let it rain. I'm going in. Shadow of the past. Mind to command. The dead would blaze in dragon fire. ให้เป็นหน้าที่ของชาว All right. All right, that should be it for the monsters. ไม่มีอะไร It ยาก was อยู่ easier แล้ than ว I thought. Oh, it also seems we're in good luck. The goods weren't damaged เรา either. โชคดีมากเลยล่ะ Strange. แปล We กจัง didn't see ตอน any ที่เรามา monsters ไม่ on เห็น the เจอ way มาสเตอร์ here. เท่าไหร่ลิ้นนะคุณโชคร้ายเกินไปแล้วล่ะ คุณคงไม่ได้ไปโยกผมพวกมันหรอกเนาะ Yeah, right. I เป็น use เล่น this road to deliver goods ก่อน all ฉันน่ะส่ง the สินค้าเส้น time. ทางนี้ I've บ่อย never been ๆก็ไม่ attacked เคย like ถูกพวก this มอนสเตอร์พวก before. นี้โจมตีมาก่อนเลยนะ It's the main road in and out เส้ of น the ทางนี้เป็นเส้น tribe, ทางหลักใน so การใช้ people เข้าออก often come เผ่า here to clear out any มักจะ monsters. มีคนของ This เผ่ามา area กำ is จัดมอนส usually เตอร์ very บ่อยๆ safe. ซึ่งปกติก็จะปลอดภัยตลอดนี่ I don't know what ไม่รู้ทำ happened. ไมช่วงนี้เกิด It อะไร seems ขึ้น like ม all อนส the เตอร์เยอะ monsters รอบเส้น around ทาง here นี่ have ดูเหมือน gone จะคุ้มข้าง berserk. ขึ้นมา Even the แต่ docile to เทเล petless ซอรัส lords ก็ are in a ที่ปกติ frenzy. เชื่องก็ยังวิ่งวุ่นไปทั่ว Tlisoli เอ doesn't even อถ้า forge อย่างไงแล้ว ancient ทอสโซลี่ means ไม่ได้สร้าง anymore. นาโบราณอยู่ So why แล้ว can't she just ทำไม move ถึง back ไม่ to กลับ the ไปอยู่ใน tribe? เผ่าล่ะ If she comes back, ถ้าเขา Nature กลับ will มา even นะ be able to find เจ้า some เด็ก playmates. เจ้าเด็ก She's น้อ so ย young นิ and hasn't even. นิชกาลืมไปเฉยเลย นั่นก็อาจจะมีเพื่อนเล่นอยู่บ้างแหละเด็กตัวเท่านั้นน่ะนะเด็กคนนั้นอายุตัวน้อยแค่นี้แล้วไม่เคยกลับไปเลยเนี่ยนะ Nature's เล่นของนิช playmates. กา No. ไม่ Wait, ไม่ I feel like my เหมือนลูกของ kids ฉันจะ have เคยเจอเขา played อยู่ with นะ her before. แถมยังบอก They've เขา even ว่า told me เกมโปรด about ของนิชกาคือ Nature's favorite game. แ Strange. ปลกจัง I always ฉัน remembered it จำได้อยู่เลยนี่ before. แล้วทำไม How could I ทำไม forget? จู่ๆถึงดูไปซะงั้นน่ะ Look at that. He Hello. has a blaze gem inscription เขาก็มี too. ตราผลึกเพลิงเหมือนกันล่ะเหมือนเขาจะโชคดีไม่เบาเลยเนาะ You should go back to the tribe. กลั It บไปที่ seems เผ่ากัน like เถ you อะ had ดูเหมือน quite เธอ the จะตก scare ใจจน today. แทบจะเป็นลมอยู่นะ We'll take the เดี๋ยวพวก ingredients เราจะ back เอา for ที่หลิ you. นกลับไปเอง I'll carry these bags, and you two can เดี๋ยว carry the ฉัน rest. จะแบกถุงพวกนี้ฮานาชิเลยที่เหลือช่วยปักเธอเอาไปด้วยล่ะ ไม่มีปัญหาไพหมอนก็ช่วยอีกแรงสิ ฮะ Oh, sure. เดี๋ยว Pyro ใช่ can take เดี๋ยว care ฉัน of จะ these เป็นคน grapefruit เก็บ that เกม fell ชุด out of ที่ the หล่นใน bag. ถุงวันนี้เองแล้วกันเนาะ If you say so. โอเค Thank you so much. ขอบคุณพวกเธอมากเลย I guess นะ today's วัน just นี้ a พี่หมอ really จะมาออกจาก bad บ้านจ day ริ for ง me to go ๆ outside. That's so weird. แปลกจัง Why is วัน everyone นี้ we เจอคน run ที่ into มีความทรง today จำไม่ having ดีเย trouble อะ remembering ขึ้น stuff? แล้วอ่ะนี่ แต่พวกเขายังพกตาผลึกเพลิงอีกด้วย Paimon's not sure how to Sweetie. say it, but ฉันรู้ she's สึก got แปล a กๆยังไง strange ก็ไม่รู้ feeling อ่ะ about this. เหมือนกับ Like it's all ทุกอย่างมันมา somehow จบกันหมด related. เลยอ่ะ Once you live long enough, ตราบใดที่ยังมีชี you'll วิตอยู่นาน eventually ก็ไม่ start ต้องเจอเรื่องแป experiencing ลกๆ strange เป็นเรื่องป days กติ like อยู่แล้ว this. นะ Let's bring the เรา ingredients จะกลับ back. ไปก่อน Otherwise, ไม่งั้นคื we น won't นี้ have คง anything ไม่ to ได้กิน eat อะไรกัน tonight. แน่เป๊ะจริงนะทุกคน เอยโยทำไมตรงนี้ไม่เคยทำล่ะ แล้วแบบ ทุกคนเคยสังเกตไหมพวกของไฟตรงนั้นอะมันระเบิดด้วยนะทุกคน คือมันเกิดขึ้นเมื่อตอนเช้า ไม่เช้าดิกลางวัน คือวันนี้ผมไปธุระมานะครับ แล้วกลางวันผมก็มาเปิดเล่นเนาะระหว่างที่ผมกำลังแบบสำรวจดีๆอ่ะพวกเขาไฟระเบิด Okay. งงเลยพวกเขาไฟระเบิดแบบรุ่มขึ้นมา แล้วก็เป็นควันขึ้น แล้วแบบเอ้ยโย่ได้ไงอ่ะ คือโคตรเฟี้ยวอ่ะ คือปกติแล้วเกนชินมันจะไม่ค่อยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนอกแมปเท่าไหร่เนาะ Are you running อันนี้คือแบบเกิด away? ขึ้นเลยอ่ะ แล้วผมลองดูละมันอยู่แถวๆนี้นะฮะ ทางทิศที่มันชี้ไปอะเนาะทางเนี้ย อันเนี้ยชี้ตรงมาตรงเนี้ย คือผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ย ไปเผ่าไหน แต่ที่แน่ๆนะครับ ตรงแถวเนี้ยตำบลเนี้ยเป็นอะไรนะ ไอวงปีบุปผานั่นแหละ ก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจว่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะฮะ ไม่รู้มีคนทำคลิปลง YouTube ด้วยหรือเปล่า ขออนุญาตเซิร์ชโอเคโน
อาจจะไม่ได้สังเกตกันปะอ๋อ นี่ไง ระเบิดจริง อ๋อ มีมาอยู่แล้วด้วยนะฮะ โอเค ประมาณนั้น มาต่อดีกว่า เลอะเกินเลอะ แต่แบบผมไม่รู้ว่าแบบปรากฏการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นแบบ1 ครั้งต่อ1 ED หรือเปล่านะ เพราะว่าแบบมันเป็นปรากฏการณ์ที่ผมแบบเห็นแล้วมันว้าวอ่ะ Ah, you're finally back. What took you so long? I was starting to เป็นอะไร worry. ขนาดนี้ฉันชักจะเริ่มเป็นห่วงแล้วสิ Oh, yeah, we ฉันไป ran หานิด into หน่ some อย small แต่จัดการเรียบ problems, ร้อยแล้ว but ล่ะค่ะ everything's fine. All right. เอา As long as everything's ไม่เป็นไร okay ขนาดนี้ก็ now. ดีแล้ว You all have a พวกเธอ seat. นั่งก่อน I'll นะ get the food เดี๋ยวฉัน ready. จะไปทำอาหาร It won't take รอ long. แป๊บเดียวก็เสร็จละสงสารอะดูไม่รู้อะแบบรู้สึกดูแล้วสงสารเราเคยเรื่องทำงานอย่างรวดเร็วแต่ที่ดูสักพักนึงก็ Oh, there's so มา much tasty food. อุ้ยอร่อยเหมือนของอร่อยเต็มหมดเลยอะคุณทาสลีนี่สุดยอดเป็นเลยอะ They were all pretty simple dishes to ไม่ make. ต้องเกรงใจหร Don't อก be นะ shy. Dig ทุ in, กคนรีบกิน everyone. กันเถอะไพมอนอยากกินเมนูไหนล่ะ Paimon will ฉัน help น่ะ herself. จะตักเอง Paimon will เอ have อ some อยาก of กินอัน this นี้ อันนี้ก็อยาก and กิน this. อันนี้ก็อยากกิน Ooh, yeah. Can I get ฉัน another ขอ serving, อีกถ้วย please? นะ You're done already. กินหมดแล้วเหรอชิลเนียน Chewing ตอน your นี้ meat. กินปลาตัวนี้ เธอได้เคี้ยวจริงๆไหมเนี่ย Of course. แน่นอน Didn't I say ก่อน that หน้า I นี้ chew up ฉัน the ก็บอ fish กไปแล้วไง bones? ขนาดก้างฉันน่ะยังเคี้ยวไปเลย I'll have just one more fish and leave the rest ฉั for นกิน Nechka. อีกสักตัวก็พอแล้วล่ะ ที่เหลือก็ให้เนชก้าแล้วกัน It's okay. ไม่เป็นไร Just go ahead and เธอ eat กิ all น you'd ให้หมด like. เลยก็ได้ Nechka เนช can't ก้า eat กิน these ของพวก dishes นี้ไม่ได้หรอ anyway. ก Her Wait, body am is I, too weak to digest ร่าง these กายของ kinds เขา of แอเกิน things. ไป I'll just make ขอ some งพวก broth นี้ for ก็ไม่ her. สามารถย่อยได้ทำให้ฉันต้มได้แค่ซุปป้อนให้เขาเท่านั้นแหละ Oh no. เออ But ทำไม Paimon เป็นอย่าง thought นั้น she'd ล่ะ already recovered นึก from ว่าเน her ชก้าจะหาย illness. ดีแล้วซะอีก Injuries caused by the กา abyss รบาดเจ็บ cannot ของ be อาบิสไม่ undone. สามารถแก้ไขได้ The doctor said หมอบอกว่า the fact that she's เนชก้า stable is already สามารถ quite รั a ก miracle. ษาสภาพตอนนี้ไปได้ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดแล้วไม่ให้เราเข้าไปดูดพลังออกสิ But it's okay. ไม่ได้หรอก Nechka can Ah, talk to me madule. now and เนช can ก้าพูด even กับฉัน hold แล้ว my แถ hand. มยังจับมือฉันได้ That's ด้วย more than I could ask for. แค่นี้ฉันก็พอใจมากแล้วล่ะ Even if she will never แม้ again ว่าเขา know จะ that I am ไม่ her รู้ mother. ว่าฉันเป็นแม่ของเขาอีกต่อไปแล้วก็เถอะ โอ้ย What do you mean? ไอ้ว่าไงอะ The doctor said the abyss has had an อาบิสส่ง irreversible ผลกระ effect ท on บต่อ Nechka's จิต soul. วิญญาณของเนชก้า She จนไม่สามารถแก้ she's ไข lost ได้ถา all ว her ร memories from ต้อง before สูญ she เสีย was ความจำก่อน injured. ที่เธอได้รับบาดเจ็บไปทั้งหมด The doctor also said Ang this sosial sort of memory pagkamali, loss isn't like kasi simply kaya forgetting ganun something. talaga. Rather, แต่เป็นการที่เขาไม่ she สา can มารถ no จด longer จำอะไรใน remember อดีตได้อี anything กต่อ from ไป before that fateful day. Huh? ฮะ How จำ does เรื่อง that ในอดีตไม่ได้ happen? หมายความว่าไงอะ You know about the woven Okay, scrolls let's that the have- well, masters of let's the see. night wind ใช่ use ล to มราต record รี things, ใช้ right? สำหรับจดบันทึกเรื่องต่างๆไหม Well, การ generally เดิน speaking, ทั่วไปแล้วสามารถ forgetting เข้า things ใจ is ได้ like when the ว่าเป็น woven การ scrolls would ที่ gradually ห start นั to งสือค่ fade. อยๆซีดจางลง As long as you แล้วมันจะทา repaint สีให and ม่ weave the threads ๆความทรง again, จำที่ the ซีด faded จางลง memories ไป will ก็ come จะกลับ back มา to สดใสอีก life. ครั้ง But the case of Nechka's ส่ memory วน loss การ is สด as ใส if ความ her ทรง woven จำของเน scroll ช had ก้า been cut in เป็ two, นการตัด and ห the นังสื portion อ of ข the อง past เขา was โดยตร burnt ง to ashes. และเผาชิ้นที่ตัดออกไปให้กลายเป็นขี้เถ้า The books she loved to หนัง read, สือที่เขาชอบ the อ่าน flowers she took ดอก joy ไม้ to ที่เขา grow, ชื่นชอบ and the time she spent in this house were all cut off by the abyss and ก็ can ถูกอ never บิ be สตัดขาดไป retrieved จนหม again. ดสิ้นไม่สามารถนำกลับมาได้อีกแล้ว As one example of การแส that, ดงออก Nechka ไป now ทาง only ตรง sees ไป me ตรงมาที่ as สุด a ก็คือ strange, เนสก้าเห็นฉันเป็น unfamiliar แค่คุณ auntie ป้า who แปลก claims to be ๆ her ที่อ้างว่า mother. เป็นแม่ของเขาเท่านั้นแหละ She's a good kid and Nechka doesn't want to เป็นเด็ก upset ดี this lady ไม่อยาก who's ให้คุณ been ป้า taking ที่ care ดู of แล her เขา so much, so she ฉัน still ต้อง calls เสีย me ใจ mom. เลยยอมเรียกฉันว่าแม่ But I've always had a feeling that she's constantly wondering about เนสก้า things คง like, จะคิดอยู่ในใจ where is ตลอ her ดว่า real แม่ของ mother? เขาอยู่ที่ไหนกันแน่ Why is she stuck here in ทำไม this เขาถึงอยู่ house? ที่นี่ Was she หรือ abandoned? ว่าเขาถูกทอดทิ้งกันแน่นะ Nechka really has Nechka no really does idea have- that her real mother is แม่ของ right เขา in อยู่หน้า front ต of ลอ her ด and ไม่ has เคย never จากเขา left. ไปไหนเลยหลับ So Oh, man. you plan on recreating เพราะงั้น Nechka's คุณ woven เลยตั้ง scroll ใจจะถัก all หนั by งสือส่วนนั้น yourself. ให้เนชก้าขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองงั้นเหรอ
เอ้า What do you mean? นี่เซโรเนนพูดอะไรอ่ะ Or should I say, No, you've what's it already in? started Didn't I just reweaving wanna that see scroll that long right? ago. ตาผลึกเพลิงนี่ของใครน่ะ The delivery guys. Oh, was I it saw it from hanging Nana? from his waist, so I นั่น asked to หิน borrow เขา it พก from อันหนึ่ง him. ไว้ที่เอวก็เลยขอยืมมา Don't worry, I'll ไม่ return ต้อง the เป็นห่วง inscription หร to อก him once เดี๋ยว we've ฉัน figured จะ everything ได้ out. คำตอบทุกอย่างชัดเจ These น things aren't cheap ฉันจะเอา after ตาผ all. ลึกเนี่ยไปคืนเองยังไงมันก็ไม่ใช่ของราคาถูกๆนี่นะ When did you know? เธอรู้แต่ว่าอะไรนะ Yeah, I noticed it But back I when mean, Blazeฉัน Gem รู้ตอนที่ inscriptions จู่ๆ suddenly ตาผลึก became มันกลายเป็น popular ของนิ among ยมใน the เผ่า tribe. ฉันก็เริ่มสังเกตเห็นมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว It was then that I also noticed that everyone wearing Blaze Gem inscriptions ตาผลึกเพลิง had varying อาจต้องมี degrees ปั of ญหาเรื่อง memory ความสับสน loss. ในความทรงจำที่แตกต่างกันไป Traveler, you've ตอน picked แร up ก on it ตอน too, นี้เธอ haven't you? เองก็สังเกตเห็นเบาะแสพวกนี้เหมือนกันใช่ไหมความทรงจำที่สับสนเหล่านั้นล้วนมีความเกี่ยวข้องกับอนิชกา Accessories made ซึ่ง using ประดับ ancient ที่สร้าง names ขึ้นด้วยเทค forging นิคโบ techniques. ราณ For what's only supposed to be a Happy pretty Meeting, souvenir, this inscription contains a phlogiston engraving with a truly overkill level of complexity. The shapes and patterns of these รูปแบบของ engravings are ตาผลึ also ก identical โพจิสตั to นพวกเนี้ย that of ให้ an กับนาง ancient โบราณทุก name. อย่างเลย By making just a แค่ปรับ few เปลี่ยนข้อ slight โครงการสลับ adjustments to the และวิธี layout การเชื่อม and ต่อรูป connections แบบ of the main หลักเพียง pattern, เท่านั้น you can pretty much qualify this ตา Blaze ผลึก Gem เพลิง inscription อันเนี้ยก็ as a สามารถ bona เรียก fide ว่าเป็นนาง ancient โบราณ name. ได้แล้วล่ะ And yet, you've That's never right. told anyone about Tao these phải được engravings nè. in the Blaze Gem inscriptions that can be Tao phải là activated con at phải any này. time. ก็สามารถใช้ได้ตลอดเวลาแล้ว คุณคงไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครสินะโอ้เปิดป้าอย่างนี้เหรอ Am I right, Auntie? ใช่ไหมคุณป้าทาโซริ I knew you were a sharp one, ฉัน Shilonen. คงปิดเธอไม่ได้จริงๆนั่นแหละซิโรนิน That's right. ใช่ I นะ have a way to cure ฉัน Nechka มีวิ and ธีรัก restore ษา all ใน her แก้ที่ memories. ให้ฟื้นความ It's ทรง actually จำก่อนห quite น้านี้ simple. กลับมาแล้วด้วยวิธีมันง่ายมากเลยล่ะ I want to forge an ancient name ฉัน for จะสร้างนางโบ Nechka ราณ that ที่ contains จะ all ร of อง her รับ past ความทรงจำทั้ง memories. หมดในอดีตของเนชกาขึ้นมา นางโบราณให้เนชกาอย่างนั้นเหรอแต่เนชกาต้องได้รับการยินยอมจากวายอบก่อนนี้ And the reason they must be Sahih. approved by the Cái nào mà Wyab làm is xong because cái the làm memories làm they chậm bear rồi. are all stored ก็เป็ within น the เพ ley ราะความทรง lines. จำที่อยู่ภายในนางโบราณเหล่านั้นถูกเก็บไว้ในกระแสพลังไงล่ะ Extracting those memories ถ้าอยาก from จะ the ดึง ley ความทรง lines จำเหล่านั้นออกมา requires จากก the ระแสพ Wyab's ลังก็ต้องรับการ assistance. ช่วยเหลือจากวายอบ But your plan wouldn't แต่ need คุณ you to do ป้า any of คุณ that, ป้าไม่ได้คิด right, จะดึงความ Auntie? ทรงจำออกมาจากกระแสพลังตั้งแต่แรกก็อยู่แล้วใช่ไหม Your Blaze Gem ตาผ inscriptions ลึกเพ will ลิง help you complete ที่ that คุณ part ทำ of ขึ้น your มา plan in the ley ก็เพื่อ lines เรื่องนี้ place. You will use the คุณตั้งใจ inscriptions ใช้ขึ้น to มา form สร้าง a ความ massive ทรง memory bank จำ for ขนาดใหญ่กับ Nechka. นิชกาเท่านั้นเอง And the ancient names ถ้า you're นางโบ trying ราณ to ที่คุณ forge สร้างขึ้นมา will be used to ก็เพื่อใช้ extract ดึงความทรง corresponding จำที่เกี่ยว memories ข้อง from จาก the ความ memory ทรง bank. จำนี้เท่านั้น A memory bank? ความทรง Wait, จ so the ำ reason all เนี่ย those นะ people were having ตอนที่ trouble จู่ๆก็สูญ remembering เสียความทรง stuff is จำพวกนั้น because จริงๆ ก็คือ the ถูกตรา Blaze ผึ Gem กเพลิงดูด inscriptions ความทรง took จำ away ที่เกี่ยวข้อง any กับนิชกาไป memories งั้นเหรอ related to Nechka? ถึงแม้นิชกาจะลืมเรื่องราวนี้ไปแล้ว แต่เรื่องพวกนี้ยังคงมีคนเคยเห็นอยู่สินะ Using other people's memories of ใช้ความทรง Nechka to จำคนอื่นที่เกี่ยว reconstruct ข้องกับ her นิชกามาเติ past. มเต็มอดีตให้กับนิชกา This is the first time I've heard of ก็ such เค an ยได้ยินแนว idea. คิดแบบนี้มาครั้งแรกเลยล่ะ You've seen through my plans, เราเห็นความคิด Shilonen. ของป้าออกมาแล้ว You're as ที่เรา outstanding as ever, เล่นเก่งเหมือนเดิมเลย far more brilliant than เก่ง me. กว่าฉันเยอะเลยล่ะ I intend to use this แต่ method to ใช้วิธี collate all นี้ the memories เพื่อรวม related ความ to ทรงจำทั้งหมด Nechka ที่เกี่ยวข้อง and กับ allow her นิ to ชกาก็ regain ได้ her กัน past again. เพื่อให้เขาได้ความทรงจำในอดีตกลับมาอีกครั้ง Wouldn't extracting การดึงความทรง memories จำเหล่า like นี้ that hurt the มันจะ person ไม่เป็นอะไร carrying ผู้ส the งสัย Blaze ตาผ Gem ลึกเพลิงนั่นเหรอ Not at all. ไม่หรอก Every time a Blaze ได้ Gem ได้ inscription ทำลายคน extracts ในเผ่า memories, ขณะที่ the ดึงความทรง process is จำ under my มัน precise จะควบคุม control. ตาผลึกเพลิงแต่ That ละอัน way, อย่างพิถี there's พิ no ถัน chance of anyone in เว the ลา tribe ที่ดึง getting ความทรง hurt. จำด้วย This is the central Itu. inscription that controls Tà allผลึก the ส่วน other กลาง Blaze Gem ที่ใช้ inscriptions, สำหรับควบคุมตาผลึกเพลิงทั้งหมด which will และเป็น also soon นามโบ serve ราณ as ที่เน Nechka's ชกาจะได้ ancient รับอีก name. ด้วย You made all of this ถ้า yourself, ของพวกนี้ Twizzle? คุณตาโซลีทำขึ้นมาเองทั้งหมดเลยเหรอ ถึงจะไม่ใช่นามโบราณที่แท้จริงก็เถิดแต่คนเธอจะทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย Yes, it was Sao lots and lots of ฉัน work. ทำไปเยอะมากจริ It ง was truly ๆฉันเหนื่อยจน exhausting. แทบจะขาด Or perhaps บางที I've just grown เธออาจ old. จะแก่แล้วจริงๆก็ได้ You saw it เมื่อ yourself. กี้เห็นแล้วใช่ไหม I nearly fainted just from และ being ฉั in น the ก็ตาก sun. แดดจนเป็นลมไป I could collapse tomorrow, บางทีพรุ่ง or นี้ even in the ห
next ไม่ few กี่วินาที moments, ต่อจากนี้ฉัน but ก็อาจจะหมด Nechka's สติ ancient ไป name is still far from นามโบราณของ completion. นิชก็ยังคงไม่ใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์เลย I've solved the issue of ฉัน storing แก้ปัญหาเรื่อง memories, การถัก but ทอ I still ความ don't know how to ทรง connect จำ Nechka up และ to การ the เก็บ central ความทรงจำได้ inscription. แต่กลับไม่รู้ว่าจะเชื่อมต่อเกชกากับผนึกส่วนกลางยังไงดี
I thought you just modify your คุณ own จะดัดแปลง ancient มา name. โบราณของคุณโดยตรงซะอีก I considered it, but ฉันก็เคย this คิด matter นะ doesn't have แต่เรื่องนี้ anything ไม่ to เกี่ do ยว with กับ my โบราณ ancient ที่ฉันมี name. อยู่ It's of no help to me, มันช่วยอะไร but I ฉัน don't ไม่ได้หร need อก its help now. ตอนนี้ฉันเองก็ไม่ได้ต้องการช่วยเหลือความช่วยเหลือจากมันแล้ว You know the price to pay for making something คุ like ณน่าจะรู้ this. จักคุณน่าจะรู้นะว่าการสร้างของแบบนี้มันมีราคาที่ต้องชดใช้อ่ะ Yes, I do. ฉันรู้ But as long as I ต่อ can ไป get my ที่มันทำให้ Nichka เน back, สกาของฉันก I'm ลับมา willing ได้ to do whatever it มัน takes. ก็ยังทำทุกอย่าง Otherwise, Nichka won't have any chance of reclaiming her past once I'm dead and เน gone. สกาก็มีโอกาสได้รับอดีตของตัวเองกลับคืนมาเลย She won't remember me, เขา and ค she งจะ won't จำฉัน even ไม่ได้ remember แล้ why ว her name is Nichka. และคงจะจำไม่ได้ว่าทำไมตัวเองถึงชื่อเนสกา When that time comes, ตอนนั้น she'll be left to drift around the world all alone, เนสกา unknowing of where ก็ she คงจะ came ต้องล่อง from ลอยอยู่ or ในโลกนี้เพียง where ลำ she พัง should go. ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหนและไม่รู้ว่าจะไปไหนด้วย She is my daughter, เพราะเป็น the ลู one ก to สาวของ whom I ฉัน gave the Nichka name. ฉันเป็นคนตั้ง Whether ชื่อ it be เขา as เอ her ง mother or as a ไม่ว่า name ในฐานะ engraver, แม่หรือใน I ฐานะช่าง can't สัก simply ลาย stand by and let her name ฉัน disappear. ก็จะไม่มีทางปล่อยให้ชื่อของเขาสูญหายไปอย่างแน่นอน Shilonin. โยเน้นหยุดให้ซิโรนินคิดไปเถอะให้ซิโรนินเป็นคนตัดสินใจเองเถอะ I'll take the central inscription ฉัน with me. จะเอาส่วนกลางนี้ไปแล้วกัน I'm going to completely ฉันจะแยก disassemble ส่วน it ข to องมัน confirm its ออก components and มาอีกครั้ uses ง and เพื่อตรวจสอบว่าเขาโครงและโครงสร้างและการใช้งานของมันเป็นยังไง I won't make any และฉัน promises จะไม่ until ให้ I've คำมั่น checked สัญญาใด everything. ๆจนกว่าทุกอย่างจะชัดเจน Say goodnight to Nichka for me, Auntie. ฝากทักทายเนชก้าด้วยนะคุณป้า Oh, wait. เดี๋ยว I've ก่อน also finished the inscriptions ถ้า for เป็น the เด็กของ traveler and พาร่า Paimon. ไพมอน Let me fetch them for you. จะเอาให้พวกเธอเดี๋ยวนี้ I'm sorry it took me so long to finish them. รับปากไปตั้งนานแล้ว แต่กว่าจะทำเสร็จ ต้องขอโทษด้วยจริง Hold on, ๆ Auntie. เอาคืนไปเถอะคุณป้า The traveler and Paimon have Paimon never met Nichka before, so you can't draw any memories คุณ from ไม่สามารถดึง them. ความทรงจำพวกเขาได้หรอก That wasn't my ฉันไม่ได้คิดแบ intention. บนั้น They're just ไม่ ordinary ใช่เป็นของ gifts. ขวัญแค่ของ Please, ขอบคุณธรรมดา take เท่า them. นั้นเองเพราะเธอช่วยโอ้ What was that noise? สิ่งนี้มัน Nichka must have woken up When and Nichka wants to get out ofตื่น bed on her อยาก own. รู้จักเตียงแน่ๆ Sorry, ขอ I'll โทษ go นะ check on her ฉัน first. ต้องไปดูเนสก้าก่อนแล้วล่ะ Nichka, เนสก้า don't try to อย่า get out ลุก of จากเตียง bed. นะ Just tell อยา Mom ก if ได้ you อะไร need ก็บอก anything. แม่สิ You go ahead and take care of Nichka, ดูแล Auntie. เนสก้าก่อนเถอะ Let's go, traveler and เรา Paimon. ไปกันเถอะค There รั are บ a few things I want to ฉัน tell ไม่ได้ you. จะคุยกับพวกเธอสักหน่อย ผมว่านะ ถ้ามันไม่สปอยก็คือคาโซลีอ่ะอาจจะต้องสละอะไรบางอย่างให้นิชกาแน่ๆเลย Let's head back to the tribe ที่ first. จบที่เราบันเทิ There ง are some things I need to get จะ from เอา my ของบางอย่าง workshop. ไปที่เวิร์กช็อปก่อน Disassembling the central inscription? ฉันจะแยก It's ส่วน not gonna be ตาม easy. ส่วนกลางอันนี้อย่างละเอียดอะไรสักอย่างไม่ทัน ลืมการวาร์ปไปได้เลยนะครับ ตัวละคร exploration ที่โคตรที่พ่นกระลายในตอนนี้ เมตา จริงๆแล้วตัวละครนั้นนายเป็นตัวละครที่ exploration แบบเมตาทุกตัวเลย You two can wait outside for a moment. พวก I เธอ just รออยู่ need ข้างนอก to ก่อนนะ go in and เดี๋ยว grab ฉันจะเข้า something. ไปเอาของแป๊บ The นึง workshop is a ใน workshop little มันรก messy, ไปหน่ so อยฉันแบบไม่กล้า unfortunately, I won't be able to Oh, show come you here, lad. around. ฉันอยากเข้าไปดู ฉันชอบดูรกๆท่านแน่ Oh, yeah, that's not you really what I what I mean. mean. It's not the It's mess just, that's you really the chop 'em. problem. รกเกินไปหรอกก็เลยไม่กล้าให้เธอเข้าไปดูหรอกนะ It's just that the เพราะ workshop ฉั is นแยก cluttered ของ with ไว้ใน way workshop too เยอะ much เกินไปต่าง stuff. หาก Books, หนังสือ files, and เอก even สาร ancient texts I และ got มี from the ตัวโบราณ masters of the ที่ Night Wind. เอามาจากเจ้าแห่งลมราตรีอีกด้วย Everything's piled up to the ceiling. ข You องพวกนี้กองอยู่เต็มไป probably หมด won't know where to step once you're inside. เมื่อเราเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยืนตรงไหนดีอะนะ
Kachina suffered quite an unfortunate series of events the last time she went inside. เราต้องประสบ Well, กับ I suppose it was my fault for being so focused on searching for information at the time that I forgot to lock the door. After entering the workshop, she was shocked to find herself face to face with a massive local scroll from the Masters of the Nightwind. And then she turned around and knocked over a huge stack of forging blueprints. เอ็นดู She tried to step out of the way, but tripped on a poster tube that was behind her, and then boom! The forging blueprints came crashing down right onto her head. แต่ว่าแบบเป็นการหลอกกระแทกเข้ากับหัวของเด็กนั้นอย่างแรง Oh no! โอ้เจ็บมากแน่ๆเลยคาชิน่าไม่เป็นไรใช่ไหมอะ She's lucky I noticed in time. I found Kachina in a daze and managed to save her before an entire set of the history of the Children of Echoes was about to bury her. I then dragged her up to the second floor. Ever since then, Kachina always waits outside the door and doesn't dare take a step in whenever she comes to see me. สงสารว่ะเปิดมาแบบเป็นตัวแบบไอ้นี่นะน่าสงสารแล้วก็ไอ้นี่แบบโดนแกงเป็นหนึ่งกลุ่มนิดๆหน่อยๆแล้วก็เป็นตัวโดนนะครับในแพท 5.0 กลับมาได้ก็มาเป็นตัวโจ๊ก ก็ในหนังสือเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนึกว่าเวิร์กช็อปจะมีเครื่องประดับเยอะซะอีก Yeah, you're an artisan and ซึ่งซี craftswoman โรนิน after เป็นช่าง all. ฝีมือ We นี่ thought นะ there would พ be วกเราก็เลย weapons คิด and ว่าของ armor เธอเนี่ย hanging จะ all เต็มไปด้วย over อา the วุธแล้วก็ place. ชุดเกราะอะไรพวกนั้นน่ะ But it seems แต่ more ตอน like นี้ a ดูเหมือนว่ามัน library จะคล้าย than กับ a ห้องสมุด workshop. มากกว่าแฮะ Well, my primary work is forging ancient names, which is much trickier than making swords and tools. Aside from the necessary craftsmanship, I also need to consult many ancient texts. งานช่างแล้วฉันต้องอ่านตำราอีกเพียบเลย You probably already know that each ancient name represents a certain spirit, ต่างแสดงถึง behind which are countless related stories to support it. ก็ยังมีเรื่องราวมากมายที่เป็นสิ่งยืนยันด้วยล่ะ In other words, the essence of an ancient name is the physical manifestation of a certain spiritual will. บางอย่างนะ And as a name engraver, when I'm working on a new ancient name, I'm not only trying to give it a physical shape, สิ่งที่ฉันต้องทำนั้นไม่ใช่แค่การสร้างขึ้นเฉย but more importantly, I'm also trying to understand the spirit contained จิต within the วิญญาณ name. ที่ซ่อนอยู่ในนามโบราณนี้ต่างหาก And to do that, I have to collect as many related stories as possible and read through them all. เรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดและอ่านมันทั้งหมด But, as you might know, people tend to add a lot of extraneous details when it comes to stories about themselves. For stories that have been clearly exaggerated or altered, I must gather other related stories and information as แล้ว cross-references. ก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันให้มากขึ้นเพื่อไปยืนยันทั้งสองเรื่องอย่างชัดเจนนะเพื่อจะไปยืนยันเรื่องทั้งสองอย่างได้ This way, I can filter out all the absurd and exaggerated details and restore the person's life to its true nature. และการทำให้เรื่องราวกลับคืนสู่สภาพที่สมจริงที่สุด Only in true stories can you find the authentic เท่า spirit. นั้นที่จะทำให้เราพบจิตวิญญาณที่แท้จริง And this is the only way for the spirit to become an ancient name that matches its เป็นนาม essence. โบราณที่สอดคล้องกับแก่นแท้ของมันอย่างแท้จริง We've heard about the แม้ concept ว่าก่อนหน้า behind นี้เราจะ ancient เคย names ได้ยิน before, ห but ลักการ after ของนามโบ hearing ราณ you มาบ้าง explain นะ the details, แต่พอมาฟัง I ละเอียด can't ขนาด help นี้ but รู้สึก think ว่านาม that โบราณนี่ ancient สุดยอด names ไปเลย are เนาะ really powerful. ถ้าสุดยอดกว่านี้อีกหน่อยก็คงจะดี Well, no matter how powerful ancient names could be, they would never be able to suddenly turn into a blade or allow you to smash through an entire cliff in one ทำให้ punch. เธอทุบทั้งหน้าผาด้วยหมัดเดียวได้หรอกนะ It's just a form of spiritual power that's passed down from generation to generation. ไม่ได้ It แสด doesn't ง have ผล those ที่ kinds ต้อง of ที่จะต้องได้ physically อย่างชัดเจน tangible หรอกนะ effects. Well, take your own ฉัน names, จะ for ยกชื่อ example. ของพวกเธอเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน From the moment you appeared in this world, some person had already prepared a blessing for you. ก็มีใครบางคนเตรียมพรให้กับพวกเธอแล้วล่ะ And that person then คนนั้นได้ condensed ลง this เอาพรนั้นไว้ blessing ในชื่อของพ into วก your เธอ name และมอบ and gave ชื่อ it นั้ to น you ให้ as a กับพวก gift. เธอล่ะนะ It may feel like the เมื่อพวก moment เธ you อแล้ว received your name บาง is ที already in ช่วง the เวลานี้ past, จะกลายเป็น but it will อดี always ตไป stay แล้ว with you แต่ and move ชื่ with อ you ก็ in จะ the คอยติดตาม future. พวกเธอไปตลอดและมุ่งหน้าไปสู่อนาคตเสมอ Names are blessings for the ชื่อ future คือ from พร people ที่ standing ผู้ in คน the ในอดีต past. มอบให้กับอ Well, นา that's คต what Auntie นี่คือ once สิ่ง told ที่คุณ me. ป้าทาโซริเคยบอกกับฉัน
With this เมื่อ blessing, มีพ people รนี้ will อยู่ become more ข้างๆ confident ผู้ as คน they ก็ walk จะ into มีค their วามมั่นใจ future. มากขึ้น To put it ในขณะ another เดียว way, กันที่ it's เข้า like ไป having สู่ a อนา lamp คต in your hand as ซึ่ you ง walk เปรียบเส through มือน the กับ darkness การ of ถือโคม night. ไฟไว้ในมือในตอนที่เดินอยู่ในทางที่มืดมิด Oh, Paimon gets that. แล้ว If มี you're เข้าใจ alone แล้ว when ล่ะ you're ก็ walking เหมื in อน the กับการ dark, ที่เราเดินไปอยู่ใน it's ที่ easy มื to ด get scared and ที่มืด tired มาก quickly. ๆถ้าเดินไปอยู่คนเดียวแล้วก็ยิ่งเดินก็ยิ่งกลัวมากขึ้น แล้วก็เหนื่อยเร็วกว่าเดิมด้วย But if someone แต่ถ้า else มี is คนไป walking ด้วย with กัน you, ก็ then ไม่ it ต้อง won't be กลัวแล้ว nearly as แล้วก็ scary. เหนื่อยมันก็เหนื่อยอยู่นั่นแหละ Well, แต่ยังไง it ก็ looks ดี like กว่าไป you're คนเดียว tired, เยอะ but เลย it'll เนาะ still be a whole lot better than one. The traveler เพราะ always ว่า has Paimon by คา her ร่ามี side ฉัน though, อยู่ได้ so ทั้ง she'll คน never ไม่ have ต้อ to งกังว worry ลเรื่อง about นี้หรอก that. เนาะน่ารักว่ะมีเพย์มอนนมสิริยังยิ้ม Paimon sure really wish they could เธอ be นี่ก็ yours, ช่างเป็นนักเดินทาง traveler. ได้ฉันจริงๆอะเนาะเวลาที่ได้เดินทางเธอเหนื่อยเร็วกว่าฉันอีกนะ Paimon's always flying, of ก็ course ฉัน he บิน can ได้ fly. ไงจะไม่ต้องเหนื่อยกว่าอยู่แล้วสิ Talk about that later. เนี่ยถ้าเราออกไปข้างนอกกันแล้วป่ะไม่คุยเรื่องนี้กันเนี่ยคราวหน้าอย่ามานอนหลับบนหลังฉันอีกนะ Anyway, this is what Clasoli told me when I was training as a name ป้าทาโซ engraver. ลี่บอกกับฉันตอนที่ฉันได้รับการฝึกฝนเป็นช่างสลักน้ำนั่นแหละ And to be honest, I've only understood 20% of what she said at most. ยังมี I've อีก never been able to 80% ที่ figure ฉันยั out งไม่ the เข้าใจ rest. ล่ะ Doesn't that แบบ mean นี้ you ก็เท่ากับ basically ว่า don't ยัง get ไม่ it? เข้าใจอะไรเลยไม่ใช่หรือ Well, that's not entirely true. อย่างน้อย Auntie and I have at least come to a consensus on the most important thing. I am sick of talking. We can talk about all of this later. Please, wait a moment while I grab my พวกเธอรอ things. แป๊บเดี๋ยวฉันจะหยิบของเสร็จแล้วออกมาซิโรนีเปิดประตูแล้วเดินเข้าไปในเวิร์กช็อปมีสิ่งกระแทกโครมครามที่ไม่น่าสบายใจอยู่ในเวิร์กช็อปด้วยจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงเอียดอาร์ตแหลมคมที่ชวนฟังเสียวฟันสุดท้ายซิโรนีก็ถือกล่องออกจากประตูแล้วหันหลังกลับมาเตะประตูทีหนึ่งเพื่อขังฝุ่นที่ปลิวว่อนและเสียงหนังสือที่กระทบกับพื้นไว้ข้างในห้องโอ้โห Hey, did you hear a whole section of something collapse in there just now? ข้างในมีอะไรถล่มลงมาเปล่า It's fine, it'sไม่ fine. เป็นไร It หรอก was just a bunch of ไม่ very เป็นไร old ไม่เป็นไร ancient name ไม่เป็นไร records. I've already made ได้ copies of แล้ว them. แหละฉันเขาลอกเอาไว้หมดแล้ว I kept this set of phlogiston wedges in the back, so it wasn't easy to take out. โปรจิส I had to resort to brute ลึก force. เกินไปก็จะออกมาได้ก็เลยยากฉันเลยต้องใช้วิธีรุนแรงหน่อยนะ Come on, let's go disassemble the เราไปแยก central ส่วนนี้ inscription. ส่วนก It ลาง shouldn't take long. น่าจะใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวเน้นก็มีโมเมนต์แบบไอ้นี่เนาะโกโก้เนาะน่ารักอยู่กันจะเปิดได้หรือเปล่าเนี่ยสิ Here we are. This is the จริง place. ว่าที่นี่แหละ This cliff is หน้า pretty ผาสูง high. มากเลยอ่ะ What are we going เรา to จะ do ทำอะไร here? กั Are น we หรอ gonna climb to the very ปีนขึ้น top ไป and บน then ยอดแล้วก็ throw โยน this ผลึกลงมาจาก inscription หน้า down ผา the cliff? นะงั้นการแยกส่วนก็เหมือนการทำลายสิเจอนี่จะมีวิธีพิเศษอยู่มั้ง I'm going to use phlogiston to make an engraving circle on the cliff wall. That will allow me to investigate the internals of the central inscription. ส่วนผลึกตาผลึกส่วนกลางล่ะ Now let me see if this thing can even turn on. I was still an apprentice last time I used it. ฉันยังเป็นเด็กฝึกหัดอยู่เลย Before we attempt to engrave the inside pattern of an ancient name with phlogiston, we always use this to draw out the engraving diagram on a cliff or open ground. ของสั้นเดียวกันก่อนไว้บนหน้าผาหรือพื้นที่โล่ง Only after we've confirmed that phlogiston can flow properly through the internal engravings can we start formally working on the small internal engravings of the ancient name. เข้าไปในนามโบราณ If we want to dismantle the central inscription in a non-destructive manner, we'll have to use this thing. I really don't want to engrave such a large diagram with my bare ขนาด hands. นั้นฉันไม่อยากจะแกะสลักด้วยมือเปล่าหรอกนะ Oh, so you'll be able to see what it ก็ห looks มาย like ความ on the ว่า inside พว without กเราไม่ ruining จำเป็นต้อง Fasoli's ทำลายผนึกของ inscription? คุณทาโซริถ้าสามารถรู้ว่าข้างในคืออะไรใช่ไหม
for the most ก็ประ part. มาณนั้นแหละ If it were just an ก็จะให้เปลื ordinary, อกนอกของ unfinished นายโบ ancient ราณ name ที่ยัง piece, ไม่เป็นรูปเป็น I'd ร่า just ง take it apart and pour แต่ถ้าเป็นเปลือกนอก phlogiston ของนายโบราณที่ into ยัง the ไม่เป็นรูปเป็นร่าง internal นะ engravings มันก็ to จะ see แยกส่วน everything. ออกมาได้เลย แล้วก็ใช้โฟจิสตันล้างคำที่สลักอยู่ข้างในเท่านี้ก็รู้ทุกอย่างแล้ว But since it's a central ต inscription, ราผลึก it ส่วน would be กลาง better อันนี้ not to destroy the blessing ฉั that น Auntie has ใช่ prepared เถ for อะฉัน Nichka. ไม่ควรทำลายพรที่คุณป้ามอบให้กับเนชกาจะดีกว่า So, Shilonen, เพราะงั้น does this เซียว central นิน inscription fall under the ตาผลึกส่วนกลาง 20% เนี้ you ยเป็น understand about ส่วนที่เธอ ancient เข้าใจ names, or the 20% หรือ other เป็น 80% ที่ 80% เธอ you ไม่ don't เข้าใจ understand? มันเหมือนกันนะไพมอน อาจจะเป็น 20 ก็ได้ Oh, don't worry. As I ไม่ต้อง said, ห่วงหรอกนะ Auntie and แต่ I เนี่ย share ฉั an นได้บอกไปแล้ว understanding ไง of the most ว่า important ฉันเห็นตรง principle, กับคุณป้าในส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว which is นั่นก็ names คือ are ชื่อ intrinsically นั้นมีคุณ valuable. ค่าในตัวเองอยู่แล้ว Only by having names can things be sorted เมื่อ and มีชื่อแล้ว categorized. สิ่งต่างๆ They ก็สา allow มารถ the ถูกจัด world เรี to ยงตามประ become เภท more orderly และก็ and ลำดับได้ identifiable. โลกจึงมีระเบียบเรียบร้อยและก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้ได้ For example, when I order ore, Oh, I yeah, would usually sure. say I Well, need I volcanic bet crystals you of would. about Wow. 35% purity ต้องการคริส and ตั no ล more ภู than เขาไฟ 3% of ที่มีความบริสุท impurities. ธิ์ 35% และสิ่งเจือปนไม่เกิน 3% Without specific names, Well, I would only be able to go to the and ore merchant and say, I want this and this. No, this isn't it. That one. No, อันนี้ไม่ not ใช่ that one either. อันนี้ Yeah, you see what I อันนั้น mean? ก็ไม่ใช่เหมือนกันอะไรประมาณนั้นแหละ Names are a crucial ชื่อ part เป็น of สิ่ง how we สำคัญในกระบวน standardize การ our workflow. มาตรฐาน Without ของช่าง names, ฝีมือ the work would be impossible. มันจะทำงานไม่ได้สิ ก็มีเหตุผลที่แท้ก็มาจากมุมมองทางเทคนิคสินะ Yes, because forging ancient names is first and foremost a technical job. There's no debating that. ซึ่งไม่ได้มีอะไรจะโต้แย้งได้ As for the question of why it's important, as long as it does not affect your ability to perform your work, you'll gradually understand it as you put the process into และ practice. ค่อยๆทำความเข้าใจกับการปฏิบัติที่แท้จริง ต่อจากนี้ก็พอแล้วแหละประสิทธิภาพนี่เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนั่นแหละเนาะฟังดูจะมีประสิทธิภาพมากเลย After all, creating an ancient name is quite the complicated process. ขนาดนั้นหรอกนะ Well, let me break it down even further. We're not in the tribe right now anyway. Essentially, by forging ancient names, I'm assigning nicknames to the heroes in Natlan's history. โดยพื้นฐานการสร้างดาวโบราณก็คือการตั้งฉายาให้กับผู้กล้าในประวัติศาสตร์ของนัตลาน Giving someone a การ name ตั้ง is ชื่ a อให้คนที่ subjective ถือเป็น expression. You just need to express your hopes and wishes for them. แค่แสดงออกว่าตัวเองอยากให้คนนี้มีความสุขมากแค่ไหนก็พอ But giving someone a nickname is a much more objective expression. To come up with a fitting and accurate nickname ซึ่ง requires จะ much ต้องสัง thought เก and ตให้และก็คิด observation. ให้รอบคอบเพื่อตั้งฉายาให้ตรงกับคนนั้น If ancient names ถ้า or ดาวโบราณนี่ nicknames สิ aren't descriptive enough, ถ้าฉา no ยาไม่ one มี will เอกลักษ remember ณ์ them มากพอ anyway. ก็คงไม่มีใครจดจำใช่ไหม So the best I can do is gather all the information I could and try to come up with the most fitting nicknames possible. ทั้งหมดนะเพื่อให้แน่ใจว่าฉายานั้นจะถูกต้อง Even a minor mistake in the process could cause people to misunderstand the nickname. For a name engraver such as myself, such mistakes would be considered a หรือว่าเป็น major ข้อบก blunder. พร่องต่อหน้าที่อย่างมากไอ้หมอนนี่คือนันทนาของเธอเลยนี่นะ Paimon isn't trying to come ตอน up นี้ with ฉัน a ยังไม่ nickname สามารถ for คิดการตั้ง Shilonen. ฉายาให้กับเธอเน้นหรอกนะอีกอย่างฉายาที่ฉันใจตั้งอ่ะก็มีเอกลักษณ์ทั้งนั้นทุกคนก็จำได้ทันทีเลยด้วย Phew. Now Listen, I'm Jay. curious. Why don't you ตั้งให้ฉัน come up with one for สัก me? ฉายาสิ Uh, ฮะ are you serious? อ้าวจริงเหรอ Of course. This แน่ is นอน also สิ my line of แล้ว work, ที you นี้พว know. กเราทำ Go งานร่วมกัน ahead. อยู่แล้วนี่นามาเลยตั้งมา A nickname? ฉายาชื่อ Shilonen. เนน Well, she ใช้ uses โฟจิสตัน phlogiston ทำอา to วุธ forge แล้วก็ตั้ง weapons ชื่อ and คนอื่นด้วย nicknames for others. ไอ้หมอนนี่ถึงกับปาดเหงื่อเลยแฮะ ฮะ เออรู้จุดไฟ Yeah, not bad, เยอะ not นี่นะ bad. And quite บอก fitting มาก too. เลย I'll remember ฉัน it. จะจำเอาไว้นะ But you should keep ไม่ต้องหรอก observing my เธอ work, จะลอง Paimon. สังเกตการทำงาน Maybe you'll ของฉัน come ต่อ up อีก with สั an กหน่ even อย better สิ nickname. บางทีเนี่ยอาจจะคิดฉายาดีๆออกก็ได้นะ Right, okay. Time to make like a smith and start smithing. ตั้ Watch งใจสัง closely. เกตให้ดีนะ ไพมอนบอกคิดออกกับคนที่คิดไม่ดีด้วยเพราะนั้นโอเค
เอามาสักครู่นะครับนี่ไง just stay and จะได้มีโอเค เดี๋ยวนะ แล้วตัวหลักเราอ่ะนึกว่าดูอยู่ Adjust the inclination by 2 degrees. Stop. The error margin is within an acceptable amount, but I'll extend the inscription link a little more just to be safe. I'll leave some space here. When the linked engravings are activated, the inscriptions here will overlap with each other. ต้องการจะรีบทับซ้อนกันเหรอเนาะเอ้าไม่โดน There. That should complete the ทีนี้ flow. ก็เราจะเรียบร้อยแล้วล่ะนะ Amazing, Shilonen! เพียเนนเมื่อกี้เธอเจ๋งไปเลยอ่ะที่ว่าไปมาบนหน้าผาแบบนั้นอย่างกับปิ้งบนพื้นราบเลยนี่เป็นพลังของพาบุตรสิงห์ท้อนเหรอ Oh no, it doesn't have anything to do with my tribe. It's just the phlogiston adhesive I have on my shoes. และปฏิกิริยายึดเกาะของโฟจิสตันนี่ต่างหาก But after all that running around, I'll have to infuse them with more phlogiston again. I should prepare a spare supply of phlogiston to bring with me next time. อย่าบอกนะว่าเธอจะสวมอุปกรณ์ทำงานทั้งตัวเลยอ่ะ More or less, yeah. I usually have at least the key equipment on hand. ที่ใช้ได้ฉันก็พกติดตัวตลอด I can show them to you when we next find the time, but let's get to work ฉัน first. จะแนะนำอุปกรณ์พวกนี้ให้เธอทีหลังนะพวกเรามาทำเรื่องสำคัญก่อนดีกว่า Let me อันไหนดู see. สิ Start with anchor 1 and activate it with density 3 phlogiston. โฟจิสตันความเข้มสำหรับสามารถเปิดใช้งานโอ้ my god โอ้โหมีภาพสว่างขึ้นมาบนหน้าผาแล้วอ่ะ Plasoli's central ประสบการณ์ของคุณทำโทนี้นี่ยังลอยเหนือขึ้นไปด้วยอะหลังจากผ่านไประยะหนึ่งการรื้อของฟูจิซันได้หยุดลงโดยบริสุทธิ์การที่กลับมาอยู่ในมือของซีโรนิน So are you done checking the เนียนๆเธอตรวจสอบเสร็จแล้วเหรอสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง I didn't find any anomalies in the phlogiston engraving. All the adjustments are indeed based on ancient name engraving techniques. แก้ไขรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็เป็นเทคนิคของนาบาราจริงๆนั่นแหละงั้นก็หมายความว่าทุกอย่างปกติดี That means หรือ we ยังไง can help Plasoli นี่ and หมายความว่าเราสามารถใช้คนทาโซลิแล้วก็เนชกาได้เนชกาได้ใช่ไหม Well, probably, but I have good news and bad news. Oh, but I'm also just going to go ahead and share both, so it's not like you'll have a choice in the matter. Paimon will cover her งั้น ears หลัง after จากที่ this. เธอพูดข่าวดีจบฉันจะปิดหูไว้แล้วกัน Even if you cover your ears, the issue will still continue to exist. ตอนที่จะบอกข่าว But, อะไร before we get to that, I want to ask the traveler a question. What are your thoughts on แต่น่าจะคิดยัง absorbing ไงกับ memories? เรื่องการดูการดูดความทรงจำมันหรอเป็นวิธีที่จำเป็นในการช่วยเนชการู้สึกว่ามีอย่างแปลก I knew you felt the same way, and that'll save me some initial explanation. I've never been very good at that anyway. เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ It's hard to control the absorption of memories. Technically speaking, this type of inscription has the power to do far more than absorb memories related to a single person. By herself, Auntie can't handle that level and scope of work, but if she has accomplices, it is completely possible for her to use this inscription to accomplish far bigger things. Accomplices? ว่าสำหรับเรื่องคิด You make it มัน sound เหมือน like จะเป็น she's การก่ออาช committing ญา a กรรม crime. ยังไงอ่ะอย่างนั้น Well, เลย here's the good news. Yes, this blaze gem inscription would be the perfect tool to commit crimes, but we haven't found any accomplices or signs that she intends to put it to และไม่ such พบสัญญา uses. ณการขยายตัวอะไรด้วย From a purely objective standpoint, we can consider that possibility as yet to be confirmed for การ now. รอการยืนยันไปก่อน The bad news is there's still an underlying problem with this blaze gem inscription that cannot be ignored. พอดี
แต่ข่าวร้ายก็คือตาผึกเพลิงอันนี้ยังมีปัญหาที่ไม่สามารถมองข้ามได้ I believe I've mentioned this น่าจะเคยบอก before. เธอไปแล้ว Ancient names หลังจากการ operate ทำ with งาน the ของ help โบ of the ราณก็ Wayab, คือการอาศัย granting พลัง them ข the อง power ยั to กษ์ read ข้อมูล information ที่เก็บ kept เอาไว้ in ใน the กระแส ley พลัง lines. ใช่ไหม In this process, the Wayab actually function like relays, helping the ancient name bearer sense the information from within the ley ผู้ lines. ครอบครองที่มีนาโบราณรับรู้ถึงข้อมูลที่แท้จริงที่อยู่ในกระแสพลัง If you remove the Wayab from the process and don't use any tools, then finding a specific story is akin to ที่เจาะจงก็จะ trying to scoop up a specific grain of sand from a rushing river. ที่ไหลเชี่ยวก่อนที่จะตักเป็นไฟนี้ขึ้นมาพวกนั้นก็จะจมลงไปก่อน Yeah, exactly. Anyone who attempts to do so will likely lose most of their cognitive function or become a babbling madman who talks to themselves all day เป็นคน long. บ้าๆบอๆที่เอาแต่พูดพร่ำอยู่คนเดียวทั้งวัน Now, let's consider the memories that Auntie has gathered as the ley line, and Nechka as the only ancient name bearer of this ley line. There's no way Auntie would let Nechka plunge into the river of memories without any tools. She'd only be overwhelmed by the surge of memories. จมอยู่ในความจำเป็น And considering that Nechka has forgotten all of her past, she'll be unable to work on her own to accurately find the correct ค้น past. หาอดีตที่ถูกต้องได้หรอก Only Aunt Tlisoli can help her filter the correct memories of her แต่การตัด past. สินอดีตตอนนี้ได้ก็มีแค่คุณป้าเท่านั้น So, if my hypothesis is correct, Auntie is actually planning on turning herself into Nechka's Wayab to help her extract the corresponding memories in the different situations she may face. ในการจัดการกับเรื่องต่างๆอย่างที่ผมบอกจริงๆเลย In an ideal world, this would be perfectly fine. As long as every extracted memory is correct, Nechka would essentially be getting her past back. ความทรงจำของตัวเองคืนมาทั้งหมด And I also believe that there won't be any mistakes in everything that Auntie remembers about Nechka. มีข้อผิดพลาดเลย But Auntie is not a Wayab. Her body won't be able to handle the load for long. ป้ารักหรอกนะเพราะงั้นเขาก็อาจจะนี่แหละปัญหาใหญ่ที่ไม่สามารถมองข้ามได้แบบนี้จะแก้ไขยังไงอ่ะอีกอย่างก็มีใครจะใช้วิธีไหนคุณทาซาดีก็จะเขาตัดสินใจแล้วล่ะเขาเตรียมตัวมาแล้วด้วย Names are blessings for the future from people standing in the ที่ past. พวกคนในอดีตมอบให้กับอนาคต I've also made up my ฉัน mind. ก็ตัดสินใจแล้ว Come on, let's go see Auntie. ไปหาคุณป้ากัน แต่ก่อนจะไปหาคุณป้านั้นผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาไม่นาน Hey, there's something strange over there. Come on, let's take a look.
I feel like running. Jean will be upset if she catches us lazing around like this. I feel like running. Hey, there's something strange over there. Come on, let's take a look. ไปไม่นานเท่ากับใช้เวลานิดนึงขออภัยนะครับ พูดถึงงานเกมโชว์ผมไม่เคยไปสักปีเลยอะอยากไปบ้างแต่แบบ2 ปีนี้ผมคงไม่ได้ไปแน่ๆไว้ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะไปนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะกันนะครับเสียดายปีนี้ที่แบบมันคอลแลบกับโฮโยนั่นแหละนะแบบมีบัตรแข็งของเกนชินโดยเฉพาะเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าไปมากผมไม่มีโอกาสได้ไปครับเงินก็คือเรื่องหนึ่งละแล้วก็เวลาด้วยเนาะน่าเสียดายนะครับ โอเคมาต่อดีกว่า Shilonen. It looks like you've made your decision. Am I right? Yes, here's some research that I've done. You can reference it to modify the way the central inscription operates. I'll also help you continue working on the blaze gem inscriptions, but I must have complete control over all the inscriptions and the ability to oversee their uses. The memories that can be absorbed by the inscription will be limited solely to Nichika's past. We'll plan a set time frame together from which the memories can be drawn from shortly. If you attempt to extract any memories beyond this scope, then I'll consider that as committing a criminal act and halt all work related to the central inscription. After the memory bank is constructed, the blaze gem inscription's absorption functions must be stopped immediately. Only functionalities for outputting memories will be kept. I accept. Thank you, Shilonen. I really... Auntie, you know I can't stand it when you do this. If you needed my help, you should have just said so. There's no need to beat around the bush like you did. Using technology for ancient names to forge other things without permission is no trivial matter.
Yes, it's a It's major high. departure from the Maybe technology's yeah. intended แต่ use, เทียบ but กับเด็กที่ต้อง it's การความช่วย nothing เหลือ compared to a child ชื่ who อที่ needs กำลังจะ help, สูญหายไป compared to a name that's เรื่อง about to be นี้ lost. ก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย But once this is all over, you Well, I must think come it's with me long. to see Pakal and discuss everything that happened. พักเขากับฉันแล้วคุยเรื่องกับเขาสักหน่อย That's fine. มีปัญ I'm หา willing to accept any punishment for my little Nechka. นั้นยินดีจะรับโทษทุกอย่าง All right, let's clear off the table and come up with a เก็บโต๊ะก่อน plan. เดี๋ยวเราจะวางแผนกันตรงนี้เลย I need some time to consider how to let Nechka control the blaze gem inscription on her own and extract the memories from her รวมถึง past. การดึงความทรงจำที่เกี่ยวข้องออกมา Oh, by the way, did you give the book to ห Nechka? นังสือเล่มนั้นให้เนชกาแล้วใช่ไหม How could I just hand her a birthday นี่ present เป็น that you ของขวัญวัน specially เกิด brought ที่เธ for อตั้ง her? ใจเอามาให้เนชกาเลยนี่นะจะให้ฉันเอาไปให้เลยได้ไง I've picked out a box and packaged ฉัน it ต้อง up. เลือก Wait till her birthday and then bring it to สวย her. ก่อน It'll be a แล้ว nice ก็ให้เนช surprise. กาในวันเกิดเขาจะได้เซอร์ไพรส์ไงล่ะ No, it's just an old book. แค่ There's no สื่อ need ประกอบเล่มเดียว to. ไม่เห็นต้องทำขนาดนั้นเลยนี่ อุ้ย Oh, Huh? is Nechka นาย up จะ again? ไหนกันเหรอทำไมครั้งนี้เสียงดัง What was จัง all เลย that noise? It มี sounded อะไร like ตกลง something มา broke. เดี๋ยวหรือว่าเนชกาจะล้ม Uh-oh. เฮ้ย That's not ไม่ good. แย่ Let's สิ have a look. เราต้องรีบไปดูก่อนไหมอะ Nechka, don't เนช hurt กา yourself. อย่าทำร้ายตัวเองนะ Shilonen, is that you? นี่พี่โยเนนเหรอ You're Nechka? เธอคือเนชกาเหรอ How many times have I เน told ช you? กา Don't get out of bed on your ลุกขึ้นมา own. เอง You were running a วันนี้ fever เป็นไข้อยู่ yesterday. เลยนะ Hello, Nechka. สวัสดีเนชกา Thank you for the book. I've already read it several ขอบคุณ times. ที่สอนที่เอาหนังสือมาให้นะ หนูอ่านตั้งหลายรอบเลย You've already read it? เนชกาอ่านได้หลายรอบแล้วเหรอ Didn't Tasoli package แต่ up หนัง the สือ book ที่ that คุณเชียวเน Shilonen เอามาให้ read? ถูกคุณทาโซริห่อไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ No. She's all ถ้า mixed ผมไม่ up. จำผิดแน่ๆ The one she read isn't ที่ from เขาอ่าน Shilonen. ไปไม่ It's ใช่ one หนั I งสือ bought for ที่ her เรียนมา before. ให้หรอกเป็นหนังสือที่ฉันซื้อมาให้ต่างหาก A few days ago, เพราะแล้ววัน she ก่อน told me เด็ก she คนนี้ wanted เรา a ก็อยาก book. ได้อ่านหนังสือสเปน I know nothing about these kinds of books, so I had no choice but to go to the tribe and look for a copy. ปากหน้าไปหานิพาว I eventually found one and bought it for her. มันลำบากลำบ I น put กว่า it จะ in หา her เจ room อ once เล่ม I หนึ่ง got back. ก็เลยซื้อมาด้วย แต่พอเอากลับมาวางไว้ในห้องของเขาน่ะ Soon after, หลังจาก she นั้น suddenly จู่ๆ developed เน a สก้าก็ได้ fever. มีไข้สูง I was ฉั so นอยู่ busy กับดูแล taking เขา care of ไม่ her ได้ that เรื่ I องนี้ forgot ไป about the book เป็น and เรื่องที่ even forgot that she had asked เขา you ข for อ a ของขวัญ gift. จากเซียวเนียนไปด้วย Auntie, do you know ป้า which version หนั of งสื the ที่ book you คุณ bought? ซื้อมาในตอนจบเวอร์ชันไหนหรอ Which version? เวอร์ชันไหน The หร shopkeeper อ said it was the one with the เจ้าของ perfect ร้านบอก ending ว่า to เป็นต the อนจบที่สม story. บูรณ์แบบ แต่ Apparently, ตอน that's the นี้ only one ใน you ต can ลาดก็ find มี on the แค่เวอร์ market ชันนี้ now. แหละที่หาซื้อได้ Oh, อ๋อ it's all my เพราะ fault. ฉันแท้ You ๆ wasted ทำ your ให้เธอต้อง money เปลืองเงิน and เปล่า now ๆ it แบบ won't นี้ even ไม่ be เซอ a ร์ไพรส์แล้วสิ surprise. นะ Oh, it's all right. It's just ไม่ a เป็นไรหรอก book. แค่หนัง As สื long อ as Nechka enjoys ขอแค่ it, เนชกา that's ชอบ what ก็พอแล้ว matters. Oh, right. เออ Nechka ใช่ probably เนช doesn't กา know เธ us. อก็คงไม่รู้จักพวกเราสินะเพราะเราคือ You're Paimon พี่ and ไพ Miss มอนกับพี่ Traveler. คาร่า Mom ห told นู me เคยได้ยิน about you. แม่พูดถึงพี่พวกพี่อยู่นะ Oh, เออ seems like เหมือน everyone พวก knows เรา who จะ we ดัง are อยู่นะ now. เนี่ยยังไงก็ไม่ต้องเสียเวลาแนะนำตัวกันแล้วสวัสดีเนชกา Yeah, Nechka seems to be doing pretty well today. Since she's been stuck indoors for the last few days, why don't we take her out for a walk? งั้นเราไปพาเนชกาออกไปเดินเล่นดีกว่าไหมใช่จับหน้าผาก Take her for a walk. ออกไปเดินเล่น Considering her สภา condition, พ I don't ของ think เนช she. กาตอนนี้ค่อนข้างจะ Oh, don't Oh, worry, maybe Auntie. She'll be not. safe with the traveler and me. มีฉันกับคาร่าอยู่ด้วยเนชกาต้องปลอดภัย We won't leave the tribe, and if anything comes up, เราไม่ได้ we'll อ be อก sure to จาก find โล the ก doctor เขาหรอก immediately. ต่อให้มีปัญหาอะไรก็สามารถไปหาหมอได้ทันที Besides, it's her Yeah. birthday in a few ไม่กี่วัน days, ที่เป็นวันเกิ and ด we ข need อง to go เขา to the แล้ว tribe เรา to จะ buy ไป some หาซื้อของ things. ในเผ่าแล้วก็ฉ Let's ลอง give ให้ her เขา a สักห proper น่อยนะ celebration. What do you think, Auntie? คุณป้าคิดว่ายังไงล่ะ I promise I'll be good, Mom. แม่หนูสัญญาว่าจะไม่วิ่งเล่นพลาดไปไหนแน่นอน Didn't you say คราว before ก่อน that แม่ I เคย need บอก more ว่าหนู fresh ต้อง air? สูดอากาศบริสุทธิ์เยอะๆไม่ใช่หรอ All right, all right. เอาล่ะ As you เอาล่ะ wish. ตามใจแล้วกัน
I also happen to have a few What's repaired that? blaze gem inscriptions that I need to get back to the tribe. We can ได้ go ผลิตภัณ together. ฑ์ที่ซ่อมเสร็จแล้วไปส่งให้เขาอยู่พอดีเพราะงั้นเราไปด้วยกันเลยแล้วกันเนาะ Wait for a moment. I'll go get รอก่อน Nechka's water เดี๋ยวฉัน bottle จะ and ไปเอา some น้ำ towels. เนชก้ามาก่อน some เดี๋ยวก็มา medicine. เช็ดหน้าด้วย Oh, and a ค่ะ parasol. แล้วก็ร่มกันแดดด้วยเยอะเลยโอเค เก็บข้าวของอยู่รวดเร็ว Talk about being เต prepared. รียมซะครบเลยอ่ะเราสามารถตั้งแคมป์ได้เลยนะเนี่ย It doesn't hurt to be เอา prepared. ของไปเยอะหน่อย Okay, เดี๋ยว let's เจอเรื่อง go. ไม่คาดฝันขึ้นนะ Please be good now, เพราะงั้นเราเดิน Nechka. ทางกันเถอะ Don't cause any trouble for เราต้องเชื่อ Shiloh ฟัง and ว่า the อย่า others. สร้างปัญหาให้พี่ซีโรนินนะ Oh, you can let me เอา carry ของ these. มาให้ฉัน And ถือเถอะ don't be a stranger, ไม่ต้องเกรง Nechka. ใจ Feel free to tell มีอะไร us ก็พูดตรงๆได้ anything. เลย And อย่างเงี้ยตอน even เด็ก I was ฉันก็ quite ทำ a ให้ handful ให้ for พ่อ Auntie when I เปิด was ของไปเยอะเหมื little. อนกันนะ It's not often you อุ get ต to ส่าห์ go ได้ out ออกไป and เที่ยวทั้ง parties ที just have เนส fun. ก้าต้องเที่ยวให้สบายใจนะไม่มีปัญหาอะไรหรอกถ้าตอนเด็กไม่เคยสร้างปัญหาเลยแล้วก็พอโตขึ้นก็มีโอกาสแล้วนะ Okay. Thanks, everyone. And please don't ข worry, อบคุณต้อง Mom. พี่มากนะคุณแม่เองก็ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ I'll be good. หนูจะเป็นเด็กดีจะฟังแน่นอน Let's go look for Ignal. เรา I've ไป had her หา blaze gem inscription for a เอ็ while งนอก now, กันก่อน and ดี I'll กว่า finally return it เก็ to บ her ตามผลิต today. ภัณฑ์ของเขามาตั้งหลายปีแล้วอะไรสักอย่างมาตั้งนานแล้วแต่เราคืนเขาแล้วมั้งเนาะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันนะฮะสามารถชวนคุยกันได้เนาะ แต่มันมีที่แปลกๆมันใช่สิ่งใหม่ไปสิ่งไพมอนไหม สิ่งประมาณนี้ Running away? ไพมอนไม่ได้ทำอะไรเลยไพมอนก็อยู่ของไพมอนดีๆแล้วเป็นกล่องเฉยเลย Worthless pile of garbage. Stop yapping, just take it or leave it. โอ้เห็นตรงนี้แล้วผมปวดใจ Tosoli, what brings you to the tribe today? มีอะไรถึงได้มาที่เผาล่ะ And Nechka แล้วก็เลส too. ก้าตัวน้อยเองเหรอเนี่ย Oh, she seems to be เหมือนจะ doing ดีขึ้น much เยอะเลย better นะ now. อ๋อเดินเล่น She's นะ even out and อีกไม่นาน about. คงจะได้เล่นกับพวกพี่ I'm sure it won't ได้ be แล้ว long สิ before she'll be playing with Chanel and the other. I hope so. ฉันหวังว่าจะ Here, เป็นแบบนั้นเหมือนกัน Ignal. This is your inscription. I นี่ finished คือตัว repairing เด็ก it. ของเธอฉันซ่อมเสร็จแล้วล่ะ Oh, thank you for เฮ้ย bringing it สาว back เอามา for ให้เอง me. เลยเหรอ Oh, ขอบใจ by มา the กเลย way, นะเอาจริง I สิ came across a แต่ piece ทำไม of ฉัน good เคย quality เจอหน้า ore a คนละ while ไม่เลย ago. ค่ะเอา I was thinking of มา using ทำ it เค to รื่องประดับ make สวย some ๆให้ pretty เนชก้า jewelry สิ for little Nechka. I remember that ฉัน Nechka คิด would ว่า become เว so ลาเนชก้า happy เห็น every แหว time น she ที่เป็น saw a ประกันที shiny ไร ring. เธอจะดีใจกับ Right, เขาเลยใช่ไหม Nechka? เนชก้าตัวน้อย I'm sure she'd love ต้อง that. ชอบมาก Thank แน่ you. ขอบคุณมากนะ My pleasure. ไม่ต้องเกรงใจ Give หร me อก a นะ moment. I'll bring the เดี๋ยว ore. ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเอาแรกก็นั้นมาให้ Oh, I can make the jewelry for คือ her. ฉันจะเป็นคน What ทำ what เครื่อง kind ประ would ดับ you นี้ like, ให้เอง Nechka? เนชก้าเธอชอบแบบไหนล่ะ I would like. หนูชอบ Something shaped like an เป็น embercore ลูกดอก flower ไม้ would เอ็ be ม nice. เอ็มเบอร์คอร์ She was always asking me before to make her เมื่ an อก่อนนี้ ancient เจ้าเด็กคน name นี้เอา with แต่ an บอกให้ฉัน embercore ทำ flower ลายโบราณ design. ที่เป็นรูปดอกไม้เอ็มเบอร์คอร์ให้อยู่ตลอดเลย Mm-hmm. Noted. I'll make that as a gift for her next ฉัน birthday. จะจำเอาไว้วันเกิดปีหน้าฉันจะเอาเจ้านี่เป็นของขวัญให้ละกันนะ Sorry, Nechka. ขอโทษ It นะ won't เน be a ชก้า surprise for ที่ you. ของขวัญชิ้นนี้ของเธอไม่มีความเซอร์ไพรส์เลยน่ะ That's okay. ไม่เป็น Thank ไร you, หรอก Shilonen. ขอบคุณพี่ซีโอเนนมากนะ Found it. คือ Sorry to keep you ขอโทษ waiting. ที่ให้รอนาน Here, นี่ please take รับ it. ไปเลย By the way, นี่ Nechka, พี่เนช feel ก้า free ตัว to น้อ write to me ย if ขอ you หน้า ever ที่ want ก็ to อยาก know จะรู้ more เรื่องเกี่ยว about กับแม่ ores. อีกก็เขียนจดหมายมาถามฉันก็ได้นะ Well, I was shocked last time when you wrote me out of the blue asking for a เมื่อก่อนที่ volcanic จู่ๆเธอก็เขียนจดห crystal. มายมาหาฉันบอกว่าอยากจะให้ฉันช่วยหาคริสตัลภูเขาไฟมาให้หน่อยทำฉันตกใจแทบแย่แน่ Sorry about that. รบกวนแล้ว She เนี่ can ย hardly contain her ตั้งแต่ curiosity ที่เน now ส that ก้า she's เริ่มดี starting to ขึ้น recover. ความอยากรู้หลังเห็นของเขาก็เต็มไปหมดแปลก She's still too weak to go out whenever she wants, so ๆไม่สามารถออก she จากบ้า begs นได้ me ตาม every ใจ day ช to อบ help her write วัน letters วัน to ก็เลย people เอา in the แต่ขอ tribe ร้อง about ฉัน all sorts of ให้ช่วย things. เขียนจดหมายถึงคนในเผ่าถามไถ่ถึงเรื่องต่างๆ
That's how you ยังไง know ก็ she's เป็น one ลู of ก the หลานของเรา children of เผ่า echoes. สู่สิ่งสะท้อนอยู่ It's แล้วเนาะ normal for us to ก็ be ไม่แปลก interested ที่ in จะชอบ Or. แน่ Everything's looking up. ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้ว We're just like the main พวกเรา character in the ก็ new เหมือนกับ version ตัว of เอกใน Kill the พาคิว Brave. ผู้กล้าหาญเวอร์ชันใหม่นั่นแหละ Brother Rima. โดยช่วยที่จะช่วยครอบครัวของตัวเอกลินมักไม่ช้าก็เร็วก็ทำเรื่องของเรื่อง Story นี้ should be พวก right เราน่าจะอยู่ที่ Let ขอ Paimon ดูก่อน see. นะ To kill ถ้า the คิว brave ที่ to the ฐานต่อ goddess of เทพี mountains แห่ง and ขุน fire. เขาเปลว Let ไฟ my แปลว่า brother's name ขอให้ ever ชื่อ live ของ on. เป็น I am น้อง willing คง to อยู่ตลอด sacrifice my ไป heart and ฉัน blood in ยิน return. ดีสละแลกหัวใจและโลหิตของตัวเองเราท่าไพหม่อน The goddess เท replied, พีบอกอีกว่า I heard your prayer, คำที่ but your brother is เจ้า no นะ longer your kin. น้องของเจ้าไม่ใช่สายเลือดของเจ้าอีกต่อไปชื่อของเจ้าจะจมลงสู่ล่องลึกและของห่วงลึกนั้น Then Takil จาก said, นั้นทาคิวก็พูดว่า Turn my blood to Don't be a fire nerd, so my Angelica. heart may กลายเป็น illuminate เปลว the ไฟ depths. จนกว่าหัว I ใจ will ของ bring ฉัน my จะส่อง brother สว่าง back ไปถึง before ล่อง my ลึกนั้น blood runs ฉัน dry. จะพาน้องของฉันกลับมาก่อนที่เลือดจะแห้งเหียดไป Oh, you remembered that อุ๊ย whole เน line, ชก้า Nichka. จำดีจังเลย ฉันจำได้ว่าหนังสือนั้นบอกอีกว่าเดี๋ยวนะ Wait, หนังสือ look, เขียน this ว่า book looks- อะไรนะไอมอนเพิ่งจะอ่านจบเมื่อกี้ก็ลืมไปแล้วเหรอ ฉันอ่านหนังสือทั้งสองเล่มนั้นจบปุ๊บเดียวเลยนะหนังสือทั้งสองเล่มนั้นมีเรื่องว่ากันมีประโยคหลายประโยคลากเลยฉันสับสนนิดหน่อยแค่นั้นเอง มันก็ไม่แปลกมาก But the แต่ฉัน ending รู้ of the ว่าตอน older จบของเวอ version ร์ชัน is เก่า more น่าสนใจมาก interesting, กว่า even if it's Well, hard for then kids the- to, well, ไม่เคย completely เข้าใจกระถึก understand. Oh, wait. โอ้ใช่ Nichka ใน hasn't ช่วง read คง the other ยังไม่เคย ending. อ่านตอนจบ It's อีกเวอร์ชัน okay. ใหม่ Just wait a bit, and ของ Paimon อีกเวอ will ร์ชัน read ใช่ it ไหม out for you. ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังน้องไม่สนใจละ That's not true. ไม่ใช่หรอกจริ Actually, งๆหนู I already รู้ทาง know the จบ other อีกแบบอยู่ ending. แล้วล่ะ You already know the other แบบแต่เธอเพิ่งอ่าน Didn't you only read the edition your mom got for you? Hey, นี่ what are you all chatting about ไม่ so รู้กันอยู่ happily? ล่ะเธอมีความสุขกันจังเลยนะ Huh? ฮะอุ้ย Mom, Eh, Miss หนู Traveler กำ and ลัง I คุย were กับพี่ just คาร่า talking เกี่ยว about the กับตอน ending จบ of ของนิ that ทานเล่มนั้น book. อยู่ We were just พวกเรา talking พูด about ถึง how ต the อน bad ที่ตัวร้าย guy was พ่ายแพ้ defeated and แล้วทุก everyone คนก็กลั returned บไป home อย่างปลอดภั safely. ย It's a เป็น really ตอนจบ happy ที่มี ending. ความสุขมาก นี่คือตอนจบอีกแบบหนึ่งเหรอ Aren't happy endings always Don't nice? แบบหนึ่งมี But ค if วาม you สุขก็ already ดี read นะ the ไม่ใช่ whole เหรอ thing, then แต่ลูกอ่านจ what บ will เร็วข Mom นาด have to นี้ read to you at งั้นวันนี้ bedtime? แม่ก็ไม่มีหนังสืออ่านให้ฟังแล้วสิ Guess you'll have to go to วัน bed นี้ early ต้องรีบ tonight. นอนหน่อยนะ But I'll buy you some more แม่จะซื้ fairy อหนังสื tales อนิ next ทานเรื่อง time, อื่นมาให้ okay? เยอะดีไหมล่ะ Okay, Mom. ยังไงคุณแม่ก้อนนั้นเป็นยังไงบ้าง It's a pretty good quality. I'll be able to get Nichka a beautiful and durable piece of jewelry for her next birthday. ชิ้นที่ต้องมนทานแล้วก็สวยงามขึ้นแน่นอน But, you know, for now, let's focus on celebrating her upcoming birthday. Where are we headed to next, เราจะไปไหน Auntie? กันต่อล่ะ Next, let's visit ต่อไป Apaj เราไปหา Palan. He should be close อาพอ by. พารอนกันเถอะหนูไม่กล้าอยู่ที่นี่แหละ Stay close, นั่น Nichka. สิเนชก้า Don't go too เดี๋ยวห่าง far. จากแม่นักสิ Yes, Mom. เข้าใจแล้วค่ะ แม่ มีอะไรเหมือนพยายามจะตอบแทนน้องตลอดเลยอะ Why do my eyebrows keep แต่เป็นวันนี้คิ้วฉันถึงกระตุกไม่หยุดเลยนี่แค่จริง That means you're about to hit the ๆ jackpot, แล้วก็ Apaj โชคดีนะ Palan. สิเอาพารอน I didn't expect คิด to ว่า have ช่าง two สลัก name นั้นแล้วสอง engravers คนจะมา coming ยื in นที่ today. นี่ Welcome ยินดีต้อนรับเชิญก่อนเชิญก่อน What are you looking to buy, Tlazoli? พาโซลี I'll give you a discount like usual. ลดราคาเหมือนเดิมเลยนะ Whoa! หุย Offering a มีแค่เรื่องประโยค discount มา just ก็ like พูดถึง that? ส่วนลดแล้วอะ Tlasoli พาโซ sure ลีนี่ has มีคอนเนคชั่นดี connections. จริงๆเลย She was once เมื่อ our ก่อน name นะเขาเป็น engraver. ช่างสลักนามโบ And รา did ณ a ของ lot เผ่า for เรา the เชียว tribe. นะแล้ว It's ได้ only ช่วยเหลือ fair that เผ่า I เราไว้ offer her เย a อะ discount. ไม่ต้องลดราคาให้เขาเป็นธรรมดา Thank you for your คน generosity. ที่ดูแลนะ I've finished repairing your เออ Glacium มาดูตา inscription. ผลึกทองของคุณสิ Have a look. ฉันชอบฉันชอบเสือ Come on, Nichka. นี่ Say ขอบ thank คุณ you. คุณลุงแล้วเนชก้า Thank you, sir. ขอบคุณค่ะคุณลุง Oh, so this is โอ้เธอนี่ Nichka. คือเนชก้าตัวน้อย Tlazoli ใช่ has shown ไหม me some pictures before. อาซูลี่เคยเอารูปเธอให้ฉันดู
It looks like you're ชี doing วิต much ชีวา better ขึ้นแล้ว now. นี่นะ How มา about มา this? มามา Go เลื ahead อก and pick ของในร้านของฉั anything น you'd ได้ like เล from ย the นะ store. ถือว่าฉันให้ Think of it ก็ as แล้ว a กัน gift from me. No, that's ไม่เป็นไร alright. หรอกค่ะ Mom told me that คุณ you've แม่เธอ already บอก given ว่า a lot คุณ to ลง our เคยให้ family. ของขวัญเราไว้แล้ว Oh, well, that was for your family. I've never given anything นั่น just มัน for เป็นของ you. ที่ให้ครอบครัว If you แต่ไม่ don't ได้ให้ feel ของ like ขวัญ it, you ส่วน can ตัว also เธอ let เล your ย mom choose แต่ for ถ้า you. เธอไม่สบายใจที่จะเลือกก็ให้แม่เธอเป็นคนเลือกก็ได้นะ Oh, no need to stand on ceremony, ถูกต้อง Auntie. ไม่ต้องเกรงใจ Go อะ ahead ครับ and pick something เพราะ for พอเรา Nechka. ไม่หรอกให้เลือกของเทนิสก็จะกินเถอะ His drills and small clamps are good quality. The measurements of each part are exact, and they're always very คุณ durable. ภาพใช้ได้เลยนะขนาดของแต่ละส่วนนี่ย่ำแย่เป็นย่ำแย่อะไรฮัลโหลเวฟดิสเครดิตเขาแล้วนะขนาดของแต่ละส่วนนี่แม่นยำมากแถมยังทนทานมากด้วย I always come here to buy things if I find myself in a ฉัน pinch. ได้มาซื้อของที่นี่แหละ Oh, do you have any child-friendly safety scissors? I remember seeing a few different styles. ฉันจำได้ว่ามีหลายแบบเลยนี่ไง I have a few in ยัง stock, มี but เหลืออยู่ I บ้า put them ง in the นะ back. Let me bring some out ฉั for น you to เก็บ pick. ไว้ในด้านหลังหมดแล้วถ้าว่าเธออยากจะเลือกเดี๋ยวฉันจะพาไปออกมา Oh, no need to bring them all the way here. Why don't we just go in the back and choose there? It should only take a ที่ด้าน moment. หลังดีกว่าได้ใช้เวลาไม่นาน I don't know much about that kind of ฉันไม่ค่อย scissors. เข้าใจเท่า Why ไหร่ don't you just go yourself and... เดี๋ยวเห็นเธอ Well, there are too many different designs and varieties of kid scissors. If you don't come and help me choose, I won't be able to pick one that Nechka would like. ไม่ได้หรอก Come on, Auntie. It'll only take a moment. ใช้เวลานี้ไม่นาน And there goes Shalon and เรีย dragging นนี้มาก Flosoli off to buy more คา stuff. โซดิไปซื้อของอีกแล้วดูเหมือนจะยุ่งมากเลยอ่ะทำเป็นเพื่อนๆไปไหนนะเนชก้า I won't run off. ดิฉันคงหญิงดีเลย Paimon, พี่ไพมอน who's your ตัวละครไหน favorite ใน character คิว in ทุ To ก Kill เห the รอ Brave? Paimon's favorite? อันนี้ฉัน To ชอบเหรอ kill, of course. เราเป็นทาคิวอยู่แล้ว He went เขา through พ a ยายาม lot จะ to วิ่ง rescue นะ his เพื่อช่วย family. ครอบครัวของตัวเองไงเล่า In the old version of the story, he was never able to เขา reunite จะ with ไม่ได้ his อยู่ family, กับครอบครัว but อีก he ต่อ was ไป still really แต่ strong เขา and ก็พ fought ยายาม as อย่าง best สุด as he ความสา could. มารถแล้วเขาเป็นคนที่สุดยอดมากเลยล่ะเป็นคนที่กล้าหาญมากๆและความกล้าหาญที่น่านับถือจริง What about you, Nichka? ๆแล้วเนชก้าเธออยากจะเป็นตัวละครไหนล่ะ I No. like หนูชอบ Remark. รีมาร์คมากกว่า Oh, the one who was Oh, possessed by Polito. Quatlique. เพราะสิ But คือ never ยึด from ล่า by ไปแล้ว his เหรอ brother to kill. แต่เขากับ He ไม่ was เคยเรียน also an ชื่อเท่า amazing คิวเลย character. อ่ะคนนั้นก็เก่งมากเหมือนกันนะ If it wasn't for his ถ้าเขาไม่แข็ง determination, แรงขนาด both นี้ he และการ and ต่อ his สู้ในค brother รั้ง would สุ have ด been ท้ายเนี่ย defeated by Quatlique เขา in the จะ final ต้อง battle. ทั้งสองจะต้องต่อสู้และพ่ายแพ้ให้กับพอสคิวแน่ๆก็คือหมอนตั้งใจอ่านมากเลยนะเนี่ยแพมอนลิ้นมากด้วย Of course, a Thằng story's An thằng only interesting if ที you ก็ can อิ really น get กับเรื่องราว immersed ห in น่ it. อยสิไม่งั้นจะสนุกได้ไง Hey, Nichka, นี่ใน why ชา don't we play เรามา pretend? แสดงกันหน่อย You ดี can กว่า be Remark จะเล่นเป็น and ลีนะ Paimon เดี๋ยว will ฉัน be จะเล่นเป็น Pichu, คือคิว okay? ดีไหมเธอแค่อยากพูดอะไรที่ๆทั้งนั้นนะ Miss Traveler, ไอ้สาว can I play the Huh? role of Okay, Quatlique? มาดาแห่งฮิปฮอปโพสต์คิวได้ไหม But isn't she แต่ the ทำไม villain? ก็เป็นตัวร้าย In นะ the สิ old version, ใน she เวอร์ชัน even เก่า ate มาดาแห่ง Remark ฮิปฮอป and ท่าน took on his นี้ appearance. กินรีมาร์คเข้าไปนะยังแต่งหน้าให้เป็นเขาด้วยเธอพูดถูกแล้วล่ะน่าจะเป็นเวอร์ชันเก่านัสกาไม่ได้อ่านเวอร์ชันนั้น Ah, right. She read the version ใช่ with the เรียน happy ที่นัส ending. กาอ่าน And ตอนถึง that ผม one, บุญ Quatlique was defeated and the brothers both สุด survived. ท้ายโพสต์คิวก็พ่ายแพ้กับรีมาร์คแล้วทาคิวก็รอดชีวิตมาได้ใช่ไหม Doesn't matter. โอ้ Only ย the โอ้ย lines เป็น at เวอร์ the ชัน end ไหน were เวอร์ชัน different. ไหน You can go on ยังไง ahead ก็ and ต้อง say your แตก favorite ต่างกัน lines, แค่บท Nichka. พูดตอนจบเท่านั้นเอง I've นี่ read นะ both versions, so she'll be able ก็ to เลือก play พูดที่ along. ตัวเองชอบละกัน ฉันเคยอ่านทั้งสองเวอร์ชันแล้วยังไงก็ตามทันอยู่แน่นอน My favorite line is the one from ช the อบประ end. โยคที่ It's พูดตอนจบมากที่สุดแล้วที่ว่า come here, Nichka. นิสกา Look วัน at นี้ you. สิ You're ดู sweating. ตัวเองสิหน้าผากเป็นเหงื่อเต็มไปหมดเลย Mom, แม่ let me wipe your แต่ forehead. แม่ฉันเองนะ Drink some กิน water. น้ำก่อน This แล้วนอนคืนนี้ child. นี่ You forget everything as soon as you ก็เลย start ทุกอย่าง playing. เลย We've picked something out for Nechka. A paish plan. We'll deliver it to Auntie's house once he's packaged it ห่อ up. ของแล้วส่งกลับไปที่บ้าน How คุณ was ป้า Nechka? ส่วนเรื่องเธอกับเนชกาเล่นกันเป็นยังไงบ้าง Oh, we were just about เรา to จะ get พูด to สิ่ง the ที่น่าตื่นเต้น exciting ที่สุดแล้ว part. อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เธอตั้งใจให้เราคุยกับเนชกาตามลำพังใช่ไหม Really? ใช่เหรอ
Oh, now that Paimon thinks about it, Shilonen has dragged Tlasoli away from us a couple of times พอโซ now. ลีออกไปทั้ง2 ครั้งเลยจริงด้วยแต่เพราะอะไรกันนะเนชก้าดูแปลก Let's talk later. Just trust me and act normal for now. ๆใช่เถอะอย่าเพิ่งทำอะไรจะดีกว่า Oh, we should head to our last stop, Auntie. It's real hot today, and we shouldn't let Nichka be in the heat for too วันนี้อากาศ long. ร้อนมากเลยถ้าเนชก้าอยู่ข้างนอกนานจะไม่ดีเอานะ Right. Let's go see Chevin and head back home. เราไปหาเฮเบนก่อนแล้วค่อยกลับบ้านโอเคเควสบิดเขียนนิดหน่อย I finished repairing your blaze gem inscription, Chevin. I've also reinforced it so it shouldn't fall apart so easily เพลิง now. ของเธอเสร็จแล้วนะ แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้มาแล้วด้วยรับรองคราวนี้ไม่ตกแตกง่ายแน่ Thank you. How about the ๆ volcanic มาก crystal? นะ Was it usable? แล้วคริสตัลภูเขาไฟอันนั้นเป็นยังไงบ้างใช้ได้หรือเปล่า Yes, thanks for that. ขอบใจมากๆนะ You're welcome. ไม่ต้องเกรง I ใจไป just หรอก want นะ to see Nechka get แค่เน better. ชก้ากลับมาแข็งแรงก็พอแล้ว Thank you, Miss Chevin. ขอบคุณนะพี่เชฟเปน It's fine. พวกเธอพี่นะ Honestly, ไม่เหมือน you're บ้า both น too เลย polite for your own good. I was wondering where you got the ore for such a large-scale ว่าคุณ blaze ป้า gem เอา inscription. จากไหนทำตาผลึกเพลิงใหญ่ขนาดนี้กัน So you must be one of Auntie's คุณ accomplices คุณ then. จะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของคุณป้าทาโซริสินะ Oh, Shilonen. เซียวนินเธอWe already know what's going on. เป็นเหมือนกับเธอนั่นเองทั้งหมดนี้ก็เพื่อเนชก้า You had me worried ต there. กใจหมดเลย I thought we'd been ว่า found ถูก out. จับได้ซะแล้ว We'd be in real trouble if Bacall ever got wind of it. ขึ้นมาแล้วก็มีหวังคงแย่แน่ To be honest, I won't be able to cover it up for much longer. I've been traveling away from home every few ๆต้อง days, เดินทางออก and the ไป ore ข้างน reserves อก have noticeably 2-3 decreased. วันและปริมาณแร่ก็ลดลงอย่างประหลาด The last time Bacall เมื่อ came ก่อน and asked ที่ me พา about คา it, มาถาม I could ก็ only จะบ say อกว่า that ฉันกำลังทำการวิ I'd จัย been เครื่อง using ประ up ดั a บ lot of ให ore ม่ to อยู่ research new และ styles ทำ of ให้เสีย jewelry. ไปเยอะเลยอ่ะ As for why I had been leaving เรื่ so องส่วน often, ส่วนเรื่อ I ง said ที่ that ออก I มา found ข้าง a นอก ore vein and But what wanted is to it? extract some new gems from it. ก็เลยจะไปดูอ่ะนะ Sorry, ขอโทษที I've been talking my head off. รีบเข้าร้าน Please, กันก่อนสิ come in and have a seat. Sure, we can sit for a สิ moment, งั้น but เรานั่งสักแป๊บหนึ่งก็ Miss Chevin? โอ้โห Can I เครื่อง go ประดับ see นั้น some of ได้ the ไหม jewelry ครับ over พี่ there? เชฟเบน You mean Amisha's work? Sure, go ของ ahead. พี่ยังมี Remember ส่ to วน stay เหร in อ the shade as much as you can. ไปดูได้เลย อย่าลืมไปยืนข้างในด้วยนะ Paimon wants to go too! อย่าไปดู We'll go การงานแพ together. คาร่า Paimon เราไป hasn't looked กับ at เจส Natlan's ก้ากัน jewelry เถอะ very ฉัน closely ยัง yet. ไม่เคยสังเกตเครื่องประดับเป็นลานแบบละเอียดเลยอ่ะวันนี้จะซื้อให้เธอสักอันแล้วกัน Really? จริงเหรอ Paimon's gonna take a งั้น good เธอ look ตั้ง at ใจ what ดู they ให้ดีที่ have. สุดเลยล่ะ You haven't bought any jewelry for a while, Auntie. Why don't you pick one out? ไปเลือกจากที่นี่มาสักชิ้นจะดูดีจะดีไหมคุณป้าเดี๋ยวเน้นลากตัวเขาไปแล้วต้องคุยกับเนชก้าอีกครั้ง Come on, Nichka! We don't know anything about Nichka, Natlan's well, jewelry, so you well, can help us well, pick something อ่า out. ประดับนี้เราเลือกว่าแบบนี้เป็นหรอกนะเดี๋ยวช่วยพวกเราด้วยหน่อยสิ Miss Traveler, ไม่สาวหนู come here, Nichka. เนชก้าไปนี่เร็ว Huh? Sorry, Chevin and Shilonen, but it's already getting โอเค late. นะ We should be heading back เชิญ now. อันนี้ก็เย็นมากแล้วเราควรกลับบ้านแล้วน่ะ It'll be Nichka's birthday in a few days, and there's still a lot for us to do before then. No problem. I'll be sure to bring her some beautiful jewelry to celebrate. ที่สวยที่สุดไปฉลองวันเกิดให้เขาแน่นอน Mom, I... เอ๊ะโอ้โหทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ You're getting hot again. เขา Here, ทำแล้ว Mom will carry you. เดี๋ยวแม่ Let's ไป get กลับเอง going. นะเรารีบไปกันเถอะ
You forget to take care of yourself พอ once ได้ you start ยิน playing. ได้ Let's go back and we'll have a talk. เดี๋ยววันนี้ก็ไปแม่จะต้องคุยกับลูกให้รู้เรื่องเท่าไหร่ละ I didn't. หนูเปล่านะ Nachka, I never taught you to lie. ไม่เคยสอนที่ลูกโกหกนั้นนะใช่ไหม Sorry, ขอ Mom. โทษค่ะคุณแม่หนู Nichka's looking at แม่ us. กำลังมองพวกเราอยู่ My mom feels like something's not right. What should we ทำไง do? ดีเดี๋ยวขอให้ซิวนินทำตามที่บอกก่อน No, Nachka was having so much fun today that she forgot the time. It's not a big deal. Let me help carry her home. I'm worried you would also have to recover if you carried her the whole way. No, it's fine. I'll carry her. Let's go, Nachka. It's time to go home. เรากลับบ้านกันเถอะตอนนี้ปฏิเสธความช่วยเหลือจากคุณแล้วแบ่งออกจากเผ่าไปแบกลูกออกจากเผ่าไปเหนื่อยมากๆThank you, everyone, for spending so much time with us today. น่ารักให้ผมด้วยวันนี้วุ่นวายกับพวกพวกเราสองแม่ลูกตั้งนาน Please be sure to come to Nachka's birthday ก็ party. เธอต้องมาวันเกิดของเนชกาให้ได้นะได้เลยเดี๋ยวจะขอให้เนชกาสุขภาพแข็งแรงนะ All right. It's nearly bedtime for Nachka, so let's part our ways here. หลานเนชกาต้องนอนแล้วไม่งั้นวันนี้เราต้องแยกย้ายกันที่นี่แล้วล่ะ Oh, Auntie, remember to give her the book, that copy of To Kill the Brave I brought. I went to a lot of trouble to find it. I understand. Really, do you think I'd let your efforts go to waste? It's very special to receive a book from you. I'm sure she'll put it somewhere safe. Right, Nachka? Yeah. Thanks, Shilonin. ใช่มันได้นะพี่ซิโอเนน Oh, put it somewhere? Isn't she going to read it? อ่านดูสักหน่อยเหรอ Well, I've read the story to her many times already. She's even memorized nearly every line. No, that won't be a problem, Auntie. Nachka's probably never heard this version of To Kill the Brave. ที่ฉันเอามาจากหน่วยเอามาน่าจะเป็นเวอร์ชันที่เนชกาไม่เคยได้ยินมาก่อน Oh, what's different about this version? The majority is about the same, but the ending is different from the one that you bought her. เหมือนกับเล่มที่คุณซื้อไปเท่าไหร่ The one I gave her is the unedited version that was originally published. It was released long before Nachka fell ill. But I remember you were never very interested in fairy tales, Shilonin. Huh. Well, I was just thinking that if what you said about Nachka's illness is true, she shouldn't be able to remember anything about her past before her illness. So, the ending to the original version of To Kill the Brave is also part of the past that she should have forgotten. In other words, if she hasn't recently read the old version of the story, then she shouldn't possibly know the ending, right?
I don't understand. Why are you so concerned about the ending of this book? Even if she does remember the ending, what does that prove? ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องกังวลตอนจบเรื่องนี้ขนาดด้วยต่อให้เขาจำได้แล้วมันจะพิสูจน์อะไรได้ล่ะ Maybe she snuck out somewhere when I wasn't watching and read the first edition of the story. เคยมีแอบไปอ่านดูชั่นซีซั่นแรกของเรื่องราวนี้ว่ามันมาจากที่ไหนสักแห่งตอนที่ฉันไม่ทันได้สังเกตเห็นเลยก็ได้นี่ Oh, okay, that is a possibility. After all, she does remember things that have happened recently. In which case, yeah, let's go ask around the tribe and see if anyone remembers Nichka reading the book. ไปหาคนในเผ่าดีกว่าว่ามีใครจำได้บ้างว่านิชก้าเคยมาทำอะไรบ้าง There are only a few shops in the tribe to sell books, or we can just ask Nichka where she'd read it. นิชก้าเป็นคนบอกเองดีกว่าเขาเคยเห็นหนังสือไป The booksellers all have inscriptions, พวกเขาต่างก็ so there's a chance that their สวม memories. กันหมดไม่แน่ว่าจะเกี่ยวข้องกับความทรงจำก็ได้นี่นะ So, you admit that the inscriptions can affect the tribe's current memories? ผลิตเพลิงเพื่อส่งผลกระทบกับความทรงจำของชนเผ่าช่วงนี้ I was very clear that I would consider that a crime and would stop all work พ on ฤติ it. กรรมนี้เป็นอาชญากรรมและจะยุติงานทั้งหมดเกี่ยวกับตราเพลิงตราผลิตเพลิง There must be a few more books at บ้านต้อง home. มีหนังสือหลายเล่มแน่ๆฉัน I do not wish ฉั to นไม่ see อ your ยาก blood ให้ be เลือด reduced ขอ to ง ash, พี่ต้องบอด but ไหม้ I และ have ฉั seen น the light ได้เห็น of your heart and บทดีของ spirit. พี่แล้ว I beg your pardon? ว่าไงนะ Nichka, where did you Stop, read that Shima, book? Nichka. Answer me. ตอบฉันมา Go home, Nichka. นิชก้ากลับเข้าไปห้องซะ โอ้ Are you นี่ disobeying ลูก me? ไม่ควรฟังคำสั่งแล้วงั้นเหรอไม่ฟังคำสั่งแล้วงั้นเหรอ You're the one who wrote me the letter, Nichka. You're the one who wanted the book. Only you can speak for yourself. มีแค่เธอเท่านั้นที่สามารถพูดเพื่อตัวเองได้ We're listening, Nichka. Right here, right now. ที่นี่ตอนนี้ Remember my name, จำชื่อของ brother. ฉันเลยนะพี่ As long ตราบใด as ที่ you พี่ remember จำฉัน me, ได้ I will ฉัน never จะไม่ have จาก left. ไปไหน Silence. ปบปาก That's the line from the นี่มัน old ประโยค ending. ตอนจบเวอร์ชันเก่านี่นะนิชก้าจะเล่นจริงด้วย I know. หนู I รู้ know หนูรู้ทุกอย่าง everything. เลยพี่ Shalom, เซียวนั้น help me, ช่วยหนู please. ด้วยเฮ้ย Something's blocking the มีอะไร door. บางอย่างขวางประตู Get ไปเอาว่ะปุยโคตรเท่เลย เอาจากเมื่อกี้ผมยอมรับเลยว่าเมื่อกี้ผมแบบน็อกเป็นแป๊บหนึ่งนะครับ Shilonin, wait for เดี๋ยวนี้เราก็เราได้สิ The tunnel is blocked. โอ้โห We จะ can't ปิด go ไปแล้ว in. เข้าไปไม่ There ได้แล้ว might ล่ะ also be ไม่แน่ traps. สิมีกับดักก็ได้ Whoa. โอ้โห What เมื่อ are ก่อน all ใน those ช่วงมี things อะไรแปะ on กำแพงเต็ม Nichka's หมดเลยอะ It seems Oh. Auntie put all the extra เหมือนจะเป็น inscriptions she ความประดิษ made ฐ์ที่คุณ here. ป้าทำขึ้นมาเยอะแยะถูกเก็บไว้ที่นี่หมดเลยนะขออนุญาตเก็บต่อในห้องไม่มีคนเลยพวกเขาให้อะไรกันแน่ If she's trying to finish that ancient ไม่อยาก name, ทำให้นางโบราณนี่กลาย there's เป็น only one รูปร่าง place she could go. ก็มีที่ที่เขาจะทำไปได้ Come on, follow me. ไปเถอะตามฉันมา เอาแล้วมันดูเดือดแล้วไงแล้วอยู่ดีก็เดือดเลยอ่ะคือแบบตื่นเลย ตื่นเลยครับ โอเคในเมื่อเขาขอหินผมก็จะให้อะไรดีนาเวียนอะมา What is this คือ place? ที่ไหน
โอ้โห Auntie's workshop. Workshop It wasของ supposedly closed after she stepped down from her position in the ที่เรา tribe. จะตำแหน่งช่างสัก But it appears เหมือนว่า that we've มันต้อง all ถูก been หลอกกันหมดเลย deceived. นะ Why are there people up ถ้า ahead? มีคนอยู่ด้วยอะ If you're up to shady business, you have to hire shady people to help you. ไอ้ไม่ Let's ดี go, มาช่วย don't นะ hesitate. พี่ก็ผิด Bring it. Get blown away! That was quick. Forget it! ลูกช็อปต้องขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเคเกาะตรงนี้เกาะตรงนี้เดี๋ยวต้องรอกูดาวก่อน Bring it. ครับแล้วก็เกาะคริสตัลตรงนี้โอเค Come on! Show me your courage! Solidify! This is order! Watch out! Forget it! All right. ไม่ได้เจอตั้งนานเลเตอร์ตัวนี้ว้าวว้าวตกว่าทำไงอะตกว่าทำไงอะขึ้นไม่ได้เหรอขึ้นไม่ได้อ้าวมีกล่องอีกแกอ๋อจะกี่รอบ สักทีหนึ่งBring it. Bring it โอเคต้องหลบพุดปาดมาไปถึงไหนโคตรเท่เลยโอ้โหว้าว All right. Let's finish this fast. Out of the way or get blown away. Lucky! That was That was quick. Solidify! ไม่โดน All right. Letting praise names echo. Fire! Well, teamwork is dreamwork. Order guide you! Gather! Yes, you are. I'm good.
Yes, you are. The door's closed here too. จะปิดแล้วเหมือนกันไม่เป็นไรกันดีอะ The transport system seems to still be functioning. Let's go look for the controls and get this cart ข running นส่ง again. พื้นที่กันเถอะ Maybe it can take us further ที่ inside. เจอพาเราไปต่อได้เอาจากคนที่น่าเชื่อถือสุดในเผ่ากลายเป็นคนที่ทำอะไรไปแล้วเนี่ย All right, let's keep going. เราไปกันเถอะไปกันเถอะอ้าวไม่ทันวะโอเคพอเราเปิดตรงนี้ปุ๊บเราต้องนี่เลยเนาะต้องรีบเลยเพราะฉะนั้นก็ปุ๊บขึ้นมาโอเคตามนั้นเดี๋ยวปักหลักก่อนเซตอัพอะไรเรียบร้อยเซียนเน้นเปิดอันนี้กลางอากาศไม่ได้เหรอ Bring it. ตรงนี้ฉลุยมีความแผ่นเฟิร์มเบอร์เบาๆนะต้องปิดก่อนใช่ไหมอ๋อหรือว่ายังไงอ๋อต้องรอให้ถึงก่อนโอเคเริ่มแล้วเข้าอันนี้ปะปรับอย่างรวดเร็วเนียนๆปะโอเคทำนี้คือจบเอาไปไงต่อนั่นน่ะโอ้โห You got here quick. เอาไว้ดีนะ Impressive. มาไว้ดีเชียวนะนับถือฝีเท้าว่าเธอจริง Nichka's up there. What ๆ are ใกล้ you ตรง planning นั้น to น่ะ do คุณ to ทำ her? อะไรกันแน่โอ้เพื่อนมันบินสูงจัง I never lied to ไม่ได้ you. โกหกพวกเธอหรอก All this นะ time, แต่ I've ต้อง only จบ been ฉัน trying เอ to งจะช่วย save ใน my การรัก daughter, ษาฉันเท่านั้น even though she's แต่ not ว่า my ตอน daughter นี้ yet. ก็ยังไม่ใช่ลูกสาวของฉัน Once everything is over, แต่ทุกอย่างจ she บ will ลง really เขาจะ become กลาย my เป็นเนสก้า Nichka. อย่างแท้จริง What is she saying? ยังไม่ใช่เนส Is ก้า she หมาย not ความว่าไงเนี่ยลืมอดีตไง So you figured พี่ it ต่อแล้ว out. แหละ I want to use Then- memories to awaken my ใช่ฉัน Nichka. จะใช้ความทรงจำปลุกให้เนสก้าตื่นขึ้นมา โอ้โหครอบโดมไปด้วย She has stayed in the Night Kingdom เด็ก for คน far ที่ too อยู่ long. ในอาณาจักรราชิ She's นีเกิน afraid of ไป the dark and เพราะ cold. กลัวความมืดและกลัวความหนาวมาก I'm the one who made her stay there ฉันเป็น alone. คนปล่อยให้เนส So ก้า I อยู่คน must ที่ได้ bring ค her นเดียว back. เพราะงั้นฉันจะพาเขากลับมาให้ได้ Don't worry, Nichka. ไม่เป็นห่วง Mom นะ hasn't การ forgotten เชื่อ anything. แม่ไม่ลืม She นะ has always แม่ remembered your จำชื่อลูก name. ได้เสมอหลังจากราตรีหรือว่าเนชาจะตายไปแล้ว I'm afraid so. ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ Who's งั้น the คนที่นอนอยู่ตรงนั้นคือใครกันแน่อะ She's a child from my ก็เป็น tribe. เด็กคนหนึ่งใน Her เผ่า parents were ฉันเหมือ killed น in กั the น same abyss attack. พ่อแม่ของเขาตาย But ไปตอน wouldn't ที่ you อบิส know โจม it? ตีไปก่อนหน้า Her นี้ birthday is the same as that of ไม่ my ว่าจะบัง Nichka. เอิญไม่จะไม่เป็นก็บังเอิญเหมือนกันนะที่วันเกิดของเขากับเนชก้าน้อยของฉันเป็นวันเดียวกันเลย I raised her and took care of her for many ฉันรับ years. เลี้ยงเขา I thought ดูแล that เขาตั้ง taking นาน her in would ตอนแรก help me feel better. ฉันนึกว่านี่จะทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นได้บ้าง I was so happy the first Ang time cute she was ko willing to naman. call me mom. เรียกฉันว่าเป็นแม่ของ But แม่ then I Ang nagbigay suddenly na- felt very, ถ้าจะจู่ very scared. รู้สึกกลัวขึ้นมา Is she really my เขาเป็น child? ลูกสาวฉันเหรอ My child's name is ลูกสาว Nichka. ฉันชื่อเนส It ก้า could only be Nichka. เรื่องของเขาก็คือเนสก้าเท่านั้น โอ้ ไปทางคนลุกซะแล้วดิ How could I ฉั be นจะมีความ happy? สุขได้ยังไง My little Nichka is still Nichka, waiting for me. Waiting for Oh. me to get her ยัง home. รอฉันอยู่รอฉันขอกลับมา As I said, I only want to bring Nichka back, ฉันเคยบอก even แล้ว if ไง it ว่า costs me everything. เพราะแค่ทำให้เนสก้ากลับมาได้
พยายามทำทุกอย่างแบบไม่ลังเล And now, แล้วตอน the นี้ time has come for me to เว pay. ลาชดใช้ทุกอย่างแล้วล่ะโอ้ไม่นะ As for my useless นามโบ ancient ราณ name, ที่ไรประโยชน์ของฉันนั้นเนี่ย it's finally time to put it to good use. ต้องใช้ประโยชน์จากมันแล้วล่ะ If you're not willing to แต่ help เมื่อ me, เธอไม่ยอมช่วย then you ฉัน can become the fuel ก็ for จะมา Nechka's ใช้เชื้อ ancient เพลิงของ name. นามโบราณของเนชกาสักเถอะโอ้โหสีหน้าสีตาเปลี่ยนเลย Shilonen, you have yet to make a move. I take it you're examining the inscriptions around ลู you. กกำลังดูภาพสลักที่อยู่รอบๆนี้อยู่เหรอ It's no use. นี่ประโยชน์ I've already set up the blazer inscriptions, and the engraving diagram has already begun to run. และภาพสลักก็เริ่มทำงานตั้งนานแล้วด้วย It's all thanks to your ideas. ขอบคุณเธอมากเลยนะ The central inscription will finally become Nechka's บอกว่า ancient ดาวผลึก name. ส่วนกลางนี่กลายเป็นนามโบราณของเนชกาอย่างแท้จริง After Nechka returns, Why I'll does make that sure to come invite out? you to her birthday ฉัน party. จะเชิญเธอไปงานวันเกิดของเขาเองนะไปเด็กคนนั้นนะไพวันมาหลบข้างหลังฉันเร็ว You're not เธ gonna go up there, จะ are บ you? อกเขาไปงั้นเหรอเนชกาตายแล้ว เราจะปล่อยให้เขาทำร้ายเด็กที่ไร้ศึกษาไม่ได้เด็ดขาด There's a flaw in this engraving ภาพสลัก diagram. นี้เขาบอก The weak point is จุดอ่อนมัน almost กำลัง about เริ่ม to ทำงานแล้ว activate. เราใส่ So on my ฉัน mark. แล้วกันนะ Don't worry, เน Nechka. ชกา Don't ไม่ต้องเป็น worry. ห่วงไปนะ Mom is here. ไม่ต้องเป็นห่วงไปแม่อยู่นี่แล้ว 3. 3 Mom will แม่ always จะ be อยู่กับ with ผมเส you. มอ I'll never แม่จะ forget ไม่มีวัน you. ลืมหนู 2. 2 Wake up, Nechka. เนชการีบตื่นเร็วค่ะ Now, ขอร้องล่ะ please. Wake ขอ up. ร้องรีบตื่นเถอะ 1. หนึ่งคัสซีนใช่ไหมคัสซีนผมไม่อะไรนะรอดูอีกเดียว It's alright. It's alright. You'll see Mommy soon. Nechka. ต่อยเข้าไปโอ้ไม่ก็ไม่ต่อยเขาติบทต่อยนั้นของมาวิก้าครับ Keep back. Those are distorted thoughts. And the mists are the thoughts' twisted cries. If you become tainted by them, they will control you, and you'll never be free again. เอ้า Where are you? I don't want medicine. It hurts. It hurts. Why am I alone? Nechka. Why? No more medicine. Will you stay with me forever? Please never leave me again. Oh. Telasoli, you're the one who twisted Nechka's name into a shackling prison. It's time for you to hear her true voice. Stone engraved and echoing peaks converge, disperse. In ashes be reborn, for flames born anew, and the blazing dawn. Mommy will be with you. Nechka. Always. And forever. Mommy, I've always been with you. And now you're finally listening to me. The old births the new, as flowers shield the roots, so life ever cycles until we return to the land. We've known each other a while, but we've never met. You're Nechka? Yes, but I still don't know your name. My name's Napeka. It really suits you. Napeka, I bless you from the past and wish that every day of your future will be filled with peace and happiness.
เป็นเนสกากลายเป็นนามโบราณเหรอแล้วเป็นนามโบราณให้ใครล่ะ I saw Nachka and was speaking with her, but now, where did she go? Nachka, where are you? Answer, Mommy. Please, please. Shilonen, you saw her too, didn't you? You saw my little Nachka. I felt her hands and hugged her. I was right. I was right. Those gray shadows were just a minor mistake. I just need to restart the ritual again. Alright, I'll start it again and Nachka will... Have you still not come to your senses, Auntie? What senses? I was not wrong. Nothing about what happened was wrong. She's just a little upset and was trying to ignore me. That child sure knows how to throw a tantrum. But I understand. I can accept that. Enough, Tilsoli! The person you summoned with the blaze gem inscription wasn't the real Nachka at all. You collected memories of Nachka from countless people, but you forgot one thing. Among what you gathered were not only real memories, but also countless emotions. Didn't you realize what kind of emotions people would feel upon seeing Nachka's condition? When people held a dying child's hand, when they felt her faint breath and saw the helplessness in her eyes, when they sensed her body growing colder and colder, what could they feel but abject pain and sorrow? I took those emotions. You absorbed those emotions into the blaze gem inscriptions and solidified them as a piece of her past. Those gray figures were projections of that past. They could only reproduce the appearance of Nachka in her sickly state. What the real Nachka wished to say was drowned out by those twisted and painful thoughts. I didn't want things to turn out like this. All I wanted was to remember Nachka, to see her again. Nachka has always been with you, Auntie. Everything has long been recorded on your ancient name. The one you said was useless. You exhausted every option and sacrificed everything in the hopes of saving your daughter. That is undeniable. But have you forgotten the true meaning of your own ancient name? My ancient name is Undugu. The immovable love between you and Nachka has already been recorded in your ancient name, but you chose to ignore that. Names are blessings from the past to the future. You told me that, Auntie. You gave Nachka her name, her first blessing. But now, you've turned her name into a prison by taking an innocent child captive, and you've imprisoned yourself. Nachka is everything to me. Without her, I can't see any future for me. And as for blessings, what blessings have I had since the day she passed? I see her in my dreams every day, grasping my hand, telling me she's in pain, asking me to hold her. But I can't say anything. I can't grasp her hand. All I can do is shout her name over and over again until I wake up. Every day, every single day, I've hated myself. And ancient names too. Who knows?